Assalamualaikum. Lah mancogok lo kami, Tuangku. Kami ko dari grup Balerong Jakarta ko. Datang manjalang dunsanak-dunsanak kamari untuak malapehkan taragak. Dek lah lamo lo ndak basuo, weh. Mako, kok bajalan babuah batih namonyo, kok malenggang babuah tangan, lai kami bawokan sapasang kaset lawak Minang. Judulnyo, ayo agak ganjia, yaitu Bakaruak Arang. Yo, Bakaruak Arang. Sairiang jo curito Rapek Mancik tempo ari. Nah, kami ka bakucindan sabanta di adokan angku-angku, ka bagarah, bagaluik kato, sakadar mangandua-nganduakan urek saraf, atau paureh batin nan bakaruik-karuik ulah dek panyakik ekonomi kini ko. Tapi, jo maaf ka angku-angku, ah. Kok ado kato salah sabuik beko, ereang jo gendeang dak tapakai, kurenah kurang taratik, ampun jo rila kami mintak. Maklumlah namonyo gurau. Namun sungguah pun gurau, humor atau intermezzo kato urang kini, barangkali ado juo nan boneh ciek-ciek. Kito ambiak sado nan paguno, untuang-untuang manjadi bijo baiak bagi masarakaik kito. Ndak itu doh, angku-angku. Jan pado balamo-lamo di aia, rancak kito muloi salah. Labiah dulu akan kami perkenalkan para pandukuang curito Bakaruak Arang ko, yaitu Syamsi Hasan sabagai Marah, Herman Kumar sabagai Mantari, Anas Ben sabagai Ajo Laweh, dan Yus Datuak Parpatiah sabagai Sutan Rajo Angek. Nah, mari kito dangakan kawan-kawan Balerong baciloteh. Salamaik mandangakan, Mamak. Jo, makan, Cek Jo. Yo, makan. Jo, makan, Tri. Yo, asih. Asih waden nan manaruah tele je. Asih ndak manaruah baa lah guno ko, ah. Jadi asih nan di pangguang tu mintak lah kangkin. Ajo mahalek nasi ndak? Tampak ado mantari bah. Batanyo lo eh. Buransang lah jadi eh. Sajaleh-jaleh tu ah, lapau den buek sakadang tanuak, sakadang kabau. Eh, Jo. Jo. Tigo macam urang nan indak buliah dipagarah. Iyo, ado ndak bagarah, sinan bagarah aja. Lah jaleh dah, Jo. Iyo, jaleh. Partamo, urang kamatian bini. Ah, kaduo? Kaduo, urang kalah bampok. Tigo? Nan katigo, urang sadang litak. Ah, capek latak nasi tu. Beko mabo sakali je. Angku mintak nasi? Yo. Jo, asih. Bagalak, bagalak. Mukasuik ambo, jua sajo. Ai, jua nan ado jo. Itu. Contoh, kan jaleh dek waden. Ajo mato sapi je. Ndak nio urang mato sapi tu doh. Kok goreng talua jadi. Iyo itu nan goreng talua mato sapi tu. Baa mato sapi kecek-kecek ajo tu? Mato sapi kan mato jawi. Iyo, iyo. Jadi salah lah waden tu, ya? Ha, satu-satu main jo. Eh, tambah, tambah nasi tu, Mantari. Ah, iya, iya, iya. Agiah urang iko, iya. Suruah suduik, suduik. Oi, Marah. Ya, ya, ya. Makan, Marah. Suduik. Aha, yo, yo. Taruh lah, taruh. Alah, yo, makan lapah paruik ni, eh. Eh, lai bautak urang lapau dah? Sia lah bakumbah muncuang itu, ah. Oh, Marah. Yo. Marah ka pakai utak? Yo. Jadi sadang ndak babana-bana Marah kini tu? Aden bakato ndak babana, eh? Ndak rancak mangecek tadorong-dorong bana. Ih, salah aden tadi dah. Aden bakandak banak, kan biaso den dah. Waden lai babanak, lai bajantuang, lai batin, tapi indak ka bajua doh. Tapi kok Marah ka bakandak tunjang, lai bana doh den ko. Taruih, taruih, ah, itu. Iyo, iyo. Ambo sadang makan tu taruih, ah. Den tonton. Wah, baru tahu. Agiah rasuaknyo Marah. Tunjang tu ciek. Nak tahu di bana no. Eh, tahu lah. Kok cakak ka diadangnyo, awak ko lah sudah makan. Nasi lagi den ciek lalu. Ajo dendiang lah, ajo dendiang. Dendiang nak doh. Kalio bagai mano? Abih. Asam padeh ke mano? Asam padeh sadang nak mambuek, jo talua aja. Dendiang ndak ado. Kalio abih. Asam padeh ndak manaruah. Ah, itu se lah. Nan nomor 7 tu ah, ndak juo ado lah. Nomor 7, nomor 7 baga. Itu ha, itu ha, nan tatulih di papan maklumat tu ajo tu ha. Ha, sasudah nomor 6 kan ado tatulih tu ha. DLL. Ha, itu tu. Apo dah galak? Batua galak kan? DLL nama kecewa ko si marah ko. Iyo itu, ha. Aden nak mancubo lo, baa raso DLL tu, ah. Itu bukan samba, Marah. Ha, ya. Manga ditulis sinan? Itu aratie dan lain-lain, jan banyak tapakai tampek ko, dipendek manjadi DLL. Oh, aduh. Iyo, itu. Agiahlah den DLL tu, bawa kamari. Ojo, agiah lo daun kunyik tu. Apo kecek ang tadi? Baulang sakali lai. Eh, manga ko, manga ko, manga ko, bilang sakali, eh. Mantang-mantang bagalak si Marah, urang ka diampuah aja. Eh, angku-angku katon waden ko ndak bapitih kacang mari kan, eh? Heh, jo lapo-lapo ko bisa den bali mah. Jo wang-wang mantari den bali sadonyo. Jan bagarah-garah di den, eh. Eh, eh, bago kalian ko Marah. Ayo, bayu kontan, tu baa nan dalam, ah? Eh, eh, den kupai kapalo, kapalo ikan. Eh, manga ko, manga ko. Eh, caliak-caliak urang jadi bagarah kan dulu, kolera. Sinan nan bela. Lai ka mungkin mintak samba DLL tu? Awak ko nanti. Saba, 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 mantari, mantari. Eh, mantari. Pasang anu mareset ko, pasang anu mareset ko, kolega. Tenggen. Apo tenggen? Sia tenggen? Sia tenggen? Sia tenggen, ha? Ha? Sia tenggen? Awak basamo-samo, awak, awak, awak. Awak. Kalau awak dah. Lah basamo-samo dah. Cubo caliak pado forecast tu sabanta, Jo. Namoe planet. Planet koa planet. Planet. Apo nan dikatokan planet, Marah? Yo, baolah kamari karateh tu dulu. Planet ko aratinyo nah, bintang. Lain. Jadi, umpamo bintang, wah, bintang kejora, bintang timua. Lain bintang, bintang-bintang juo, ko planet, planet barangkali ko tamasuak bulan atau bintang filem ajo. Bulan-bulan apo ko jo, ah? Cucu-cucu den macam lah. Pabiaran sajo lah Ajo tu. Pandai lo mambaco indak doh, nak mancaliak forecast pulo kode lo. Tapi gambarnyo ko paralu ditakok, Marah. Tunggu dulu. Tunggu dulu, waden nan mambali, waden nan mambaco, kito basamo-samo mamacahannyo beko. Planet ko apo ko, ye? Sudahlah, sudahlah, sudah, sudahlah. Kalau ndak dapek, bisuak tanyo suruah ka anak SMP nan sabalah tu. Ah, jadi mah. Cubo nan lain lah. Kaduo, Pak. Cubo nan lain. Buahnya yang tumbuh di batangnyo. Ah, itu tahu den tu, Mak. Tahu den tu. Ado. Kalikih. Kalikih. Jadi, huruf keh tu. Huruf keh. Kalikih tu baso awak. Ndak sah tu doh, Marah. Di nan ma nan batua kalau batua kati? Nan batua kates. Kates. Lah jaleh kates tu baso Jawa tu mah. Salah tu. Baso Indonesia, kalikih ko pepaya ko jadi peh uruih peh ko. Uruih peh ndak ado doh. Ito gaekkan kateh baliak. Waba kataun. Jadi A, B, C, D tu basobok ka sinan baliak tu. Ha, batua. Batua kalikih. Baso Malayunyo, kalikis. Kalikih pulo kecek si Mantari ko. Tapi, manuruik den batua juo nah, Jo. Ah, tu. Kini kan baso awak ko lah banyak di Indonesia kan, ko. Oh, iyo, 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 iyo. Umpamo terpana. Ah, alai. Menghimbau. Iyo, iyo. Gelak terkekeh. Iyo, iyo. Ah, itu baso awak sado nah, nan lah dimodernkan. Ha, iyo tu. Ha, kalau cubo caliak kini namo-namo kampuang awak di Sumatera Barat ko, Marah. Macam Padang Laweh jadi Padang Lawas. Ayo. Ha, tu, aya lagi namonyo tu kan? Batang Tabik. Batang Tabik manjadi Batang Tabik. Ayo. Itu bahaso tu kasado lai salah. Oh, baik salah. Salah baa tu? Eh, kalau baitu, laweh bahaso Indonesia e lawas. Luas, bukan lawas. Ndak ado lawas dalam kamus bahaso tu, tu doh. Jadi kalau Sungai Sariak ditulih manjadi Sungai Sarik, sadangkan aratie sarik ko, susah payah awak dibuek. Jadi kok dapek ko, ka ajo, jan dirubah dari asli e. Ayo, batua, yo. Kalau baitu, Koto Gadang tu disabuik Koto Gedang, akan salah juo nak, Jo? Apo e nan gedang? Kalau nan ka di-Indonesiakan juo weh ko, ah. Yo. A manga ndak ditulih je jo kota besar. Baa mangko bagedang-gedang bagai. Ah, iyo tu, iyo. Ah, kalau mengenai lapangan kapa tabang di Tabiang tu disabuknyo tabing, ah, kan salah tu, Jo. Bahaso Minang nan batua tabiang. Bahaso Indonesia e, tebing. Ha, iko ko lagu e. Kalau tabing, itu bahaso urang Malinjau. Iyo, iyo. Iyo. Bahaso kampuang urang Jangek mah. Iyo, iyo, iyo. Ah, tapi kalau ka Batak, ah, tu tabiang tu dek inyo tobing. Iyo, iyo. Ah, tetap juo tobing. Eh, ko babayo kecek ajo ko. Eh, babayo, Bang. Ndak sato tu deh. Nan manulih namo-namo kampuang macam tadi. Iyo, iyo. Ado urang cadiak pandai kito jo. Barani ajo manyalahkan urang tu. Ah, iyo, batua. Kalau ndak ado lai nan ka barani mangatokan urang salah nan salah, ha, kiamaik nagari ko. Ah, iyo, batua tu. Ai, namo urang, namo nagari, namo parsatuan itu ndak buliah diubah-ubah. Ah, iyo, batua, batua. Contoh, eh. Soekarno. We ko ditulih jo O E. Ha. Oh, huruf lamo, yo? Huruf lamo. Yo. Ha, itu caro lamo. Yo, yo. Karano itu namo asli dulu. Ah, yo. Ah, urang Jawa manulih kampuang e Kota Gede. Ah, yo Kota Gede juo. Ndak diubah-ubah ko doh ko. Yo. Bukannyo kota besar, walaupun gede arati besar. Yo, yo. Ayo lo nyambi. Manyambi daerah, eh. Muaro Bungo. Bukan Muara Bunga. Oh. Urang Sunda mangatokan nagari e Cikampek. Ah, iyo. Ha, bukan Cikampak. Rokok yang tadi, rokok. Iko lain-lain lai dek urang awak. Ampat angkat lah, nan pandai sikat lah, nan magek dituka we jo magat. Oh, iyo. Ah, baa ko indak padang ko jadi tuka jo ladiang. Nampaknyo macam iko, Mantari. Ha. Kalau nan kalikis, kan? Iyo. Kota Gedang, Padang Lawas, atau baso lah manjadi basa. Iyo, iyo. Ah, itu salah manuruik ilmu bahasa. Iyo. Kan iyo baitu nak, Jo? Iyo, iyo, iyo. Ha? Salah gadang urang-urang ko, ko. Ha, masalahnyo? Tulih sajolah manuruik asli e ka dia tu. Ha. Itu kan nak badereng-bereng jo dek e. Ha, kuah kasudahnyo jadi tenggen. Ha, jadi, baso tu adolah baso Rajo Angek. Iyo, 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 batua, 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 batua. Ba Rajo Angek. Ha? Ba Rajo Angek. Sia nyo namo den tadi tu? Sia. Tadanga di den namo den sabik-sabik, Rajo Angek, Rajo Angek, ba. Ah, Mak Rajo, duduaklah dulu, Mak. Iko, minum kopi ge lah dulu. Mak Rajo, iko baa ko ka kaniang ko lah anu je, baa ko caro. Kalau, atau lah sabuik muko mak ko, ha? Digigik panyangek tadi tu nak. Atau bacakak ge jo mak. Ah, paja. Kepisting lalu cek je lah. Ko lah parkaro sambuk-manyambuk tu. Wah. Ka dipakean ko atau agak jaliang? Jan sariang. Lah sambuk bana muko mak, Pak Deng. Ah, cubo dangakan parasaian nan den idokkan lah. Ha, aduh. Mangko ka tibo macam nangko, ko kaadaan muko den. Baa tu, Mak? Iko ko ulah rasian ko. Ha. Ulah rasian kan, Ngku? Sia nan barasian? Barasian. Oh, bamimpi. Barasian, Mak. Iyo, iyo. Bamimpi, jalai-jalai lah, awak, awak. Malam kapatang, lah. Sadang lamak-lamak lalok, tibo rasian. Rasian nan mambuek den ampia mati kajuih. Ah, astagfirullah. Nah, rasonyo macam nangko. Alah. Badek, Bang, badek. Waden pai baburu ka Puntaran Kaling. Eh, tunggu sabanta. Puntaran Kaling ko Puntaran Kaling. Di ma, Mak Jok? Puntaran Kaling di kampuang den di Sungai Batang. Oh. Oh, di Sungai Batang. Di Sungai Batang. Ado rimbo sinan namonyo Puntaran Kaling. Oh, iya, iya, iya. Alah, dangakanlah dulu, jan, dangalah. Iya, deh. Anok son tadi. Indak lamo sasudah anjiang dilapehkan, lah, urang lah bakacau. Iyo. Urang baburu gadang ko. Oh, iyo, iyo. Iyo, bana bakengkong salah anjiang nonton ko. Nan awak sato maminteh ka lurah ko, tu awak pangka lah namonyo. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Tu, Mak. Iyo. Kalau lai babi-babi tangguang den guliak, ha, iko ka pangana lah mati. Oh, iyo. Ha, jadi lanteh angan den, tapi jan babi gadang bana. Ha. Iyo, iyo, Mak. Iyolah, sabanta antaronyo babi lah batahan. Ha? Sasudah den caliak, ruponyo babi rambai, angku-angku. Oh, babi ketek tu mah. Ketek tu. Babi sagadang rambai. Babi ketek, ai ko janyo. Babi rambai ko bukan babi sagadang rambai. Babi rambai, babi gadang, paunyi rimbo di sinan. Tambuah, yo tambuah. Babi jadi-jadian. Barambai-rambai mah. Nah, bulunyo se lah pirang. Iyo, mah. Saingnyo bakaluak. Balakuah-lakuah bak bunyi urang mampalagokan timpurung kalau nyo lari. Ah, bulu kuduaknyo se lah sarupo jo sapu ijuak. Jo sapu ijuak? Tu kagadangannyo. Yo bana. Tebainyo Allahu Rabi, angku-angku, sagadang anak kabau. Ya, itu basobok. Ayo, ayo, ndak lanteh angan den ko kalau macam nangko caronyo. Ya den. Kalau talakik disimbangnyo, ayo ndak babangkik lukah ko doh. Jangkang sinan jo. Batua tu. Lumuah, ya. Iyo. Ndak dapek aka lai ba den panjek batang palo. Ha? Aku mamanjek ko duo kasanat ko. Yo. Nan partamu manyalamatkan diri, nan kaduo manonton dari ateh batang kayu. Ah, batua. Ha, ya. Manonton dari batang kayu tu. Ayo, boleh ke baca, ya? Kadang lah. Ayo bana lapeh urak-urak mancaliak babi batahan nan kuangku. Iyo, iyo. Gacik lah ratik bakuliling mangapung babi. Baik, Om, ni. Sadangkan baliau ko, ya, babi nan rambai tadi ko, di tangah malasau anjing, nama nan mahampia diseimbang, nama nan mahampia dilantaknyo, ha? Iyo, bana, ndeh, ndak dapek aka doh mancaliak tu. Kupak-kupak anjing dibueknyo, ndeh, mah. Balasau-balasau kanai saingnyo. Bantuak peti, iyo, wadelah badansu pulo dari ateh palo. Tambah anjing, au, ilawai nyo den. Iyo, wana bahisau angku kundak gara-gara tu. Iyo. Marah, eh, eh, marah, eh. Babi nomor 7, eh. Babi nomor 7, ya? 7. Ah, ya. Anjing marah. Nomor 7, ya. Ai, dapek dah, dapek dah, nah. Lah, anjing sabaleh, nah, sabaleh anjing. Sabaleh, ai, ko janyo. Bapuluah banyaknyo anjing gadang-gadang nan bakuampeh. Oh, sabaleh. Banyak, iyo. Paling di muko anjing gabak punyo urang pintu kabun Bukik Tinggi tu, ah. Balain kaji tu, ah. Dangalah dulu, ka bataruih ko indak, ko carito ni. Lah, dalam lamak-lamak manonton partampuran tadi, Iyo, Mak. Tibo-tibo tadanga di den malasuih-lasuih di ateh kapalo den. Eh, apolah, nyawak, beh. Iyo, dicunguak kalah kapalo ka ateh. Ruponyo ula gadang, angku-angku. Ula gadang, Mak? Sapandi disa limau lai muncuangnyo dari kuduak den. Hop, pompong si Jemeyah nyo den dalam ati. Kojo, ka makalari. Ha. Lah baragak-ragak den ka turun, tapi di bawah ikua den babi gadang mananti pulo. Allah. Ha. Paluah lah sagadang-sagadang jagung, angku-angku. Badan lah horat katakutan. Iyo, iyo, Mak. Pendeknyo lah mancuru se kaia di sarawa. Lasuah je kawan, ya? Iyo. Lasuah je pulo, ya? Ha, ruponyo, alah, dek tasorong garik tadi, den haek ula gadang tadi jo kain karung. Alun tangan ka manggarik, lai lihia den lah digalung inyo. Awak lah kacakuik-kacakuik. Iyo, Mak. Ha. Eh, baa lai? Balambun jatuah samo jo ula. Ondeh. Tibo di bawah, babi rambai lah manyurembang pulo. Nah. Digisa-gisakannyo ka rumpun palo, angku-angku. Sahinggo basusun ko rasonyo tulang rusuak den ko ka balakang, ha. Iyo, bakumpua tulang rusuak, Mak, tulang rusuak, Mak. Iyo, kini bakumpua je ka baru. Ah, itulah buah rasian kapatang, angku-angku. Iyo, iyo. Ruponyo lah, jatuah balambin dari batang palo tadi, iyo bana tahumban jatuah ka bawah tampak tidua. Oh. Ah, ai ko, nampak ai ko kaning nan ko, ah. Mangko lah langkak tu, ya. Itu sababnyo kaning ko tasulayak dibueknyo. Ah, jadi, iyo, Mak. Jadi, Mak, nampak nan tasulayak tadi ruponyo lah kanai suduk tampek tidua, yo, Mak. Ndak kanai koi basi ko doh. Tapi dangalah, disambuiknyo di tunggak ubek rangik di bawah. Oh. Ah, awak jatuah tadi ko, eh? Untuang tabuak, eh? Kan ado kaleng, ado ubek rangik tu, ah. Iyo, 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 iyo. Bal tapanca ko, kini ko, ko darah siko ko. Untuang ndak kanai mato. Sadionyo ko kanai kan baromai-romai. Kalau lah buto iriak, kana lai beko. Nasib baiak juo tu, Dema Rajo Kuala Bantun. Nasib baiak, eh, ko janyo lah macam nangko, parasaian awak, nasib baiak juo janyo. Eh, kopi minum lah, ko lah dingin lah. Ya, jadi. Alah, den ka pai dulu. Lah, nyo nantun satunyo carito den. Kama, Mak, kama, kambai kama sakali, Mak, ko, ah. Ah, nak den suntik juo lah ka mantari saketek. Ah, ko, den ko takuik tatanuih ko. Eh, Mak, iko nan balakek di kaniang ko, ubek nan balakek ngah. Iko talua karuik lawah, se baru ko nan batambah kan siko. Nah, iko ubek caro lamo, ke? Iya, iya. Sajak tadi bana mandanyuik-danyuik bana rasonyo, ado ka pai lai. Ah, Mak Rajo, Mak Rajo. Ayo, hati-hati dari jalan, elok-elok. Nanti ko tasungkua pulo, nah. Indak, indak. Indak, indak baa doh. Nak, paralu nak ka diantar rumah sakik? Indak, takaonyo dek den surang. Ko nan lain-lain kanai. Ado ka pai lai yo. Ah, itu kan lah jaleh dia, tu, mimpi Mak Rajo Angek tadi, nah. Iyo, iyo. Ula 32. 32, iyo, iyo. Catat, catat. Babi 07. Babi 07. Ah, anjiang? Anjiang, anjiang 11. 11, Mantari. Ah, mau macahkannyo, cubolah dah. Cubolah, Mantari. Iyo, juo ka dipacahkan lah tu, ah. Ah, 32 pasang, ah, 07 lagi. Ah, 11. 11. Tapi, ha, lain, lain, lain. Jan lupo maambiak nomor gaib, eh. Oh, iyo, iyo, iyo. Misitik, eh. Iyo, iyo, batua, batua. Sudah tu ampek angko, eh. 3207. Aratinyo, ula di ateh, babi di bawah. Babi di bawah. Ah, indak itu doh. Banyak. 07 11, babi di muko, anjiang di balakang. Eh, anjiang ndak satu bagai doh. Ah, bana. Sabab nan manjadi musuah Mak Rajo Angek ko adolah ula jo babi. Eh. Kalau, iyo, iyo, ko. Kalau nyo, kalau ndak baitu, ah, pasang se nangko paburu. Paburu? Urang paburu kanai buru. Manga paburu? Jadi, nomornyo dibaliak. Ah, rancak juo tu. Iyo, iyo. Pendeknyo kito raja sasado alah, eh. Mimpi ko di mano-mano sabana padek ko mah. Ambo mamasang 1000, 1000. Iko lah jaleh takongkang gadang tu samangko. Ah, kalau ado ndak jo. Den pasang 5.000, 5.000. Bialah dilego silupak. Nan sakali ko tadi, Jo. Yang lo nak taniayo, yo. Kito habis-habisan sakali ko. Kok tabuak mimpi den ko, ha? Tabuak ko apo, ka? Iyo, kalau sakironyo lai kanai ko, ha. Iyo, iyo, iyo. Den balikan Mak Rajo Angek tu mek ketek ciek. Tu apo tu? Ah, ibo awak mancaliak, eh. Sabab baliau kan manggaleh ubek. Oh, iyo, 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 iyo. Manggagau-gagau. Indak pandai, indak pakai mek bagai, kan ibo awak dah. Ah, baa kok ndak kalua nomor tu? Oi, disumpahan gaek di katumbuahan madu tu. Ah, pendeknyo, kalau tabuak nan 5.000 sakali ko, ah. Ah, tabuak ko apo? Ah, iyo, kalau salasai tu dah. Iyo, iyo, iyo. Ah, ambo manarimo limo kali 60.000. 60. Ah, 300.000 sado nah. Ah, kan lah pulang pokok salamo, kan? Ah, ambo kalau tabuak, eh, kalau tabuak di ambo, ampek angko, jadi lapau ko, restoran ambo buek. Ambo bali Honda itiak ciek. Itu Honda itiak. Honda itiak tu, Honda bebek. Caro kini ko, ah. Iyo, iyo. Ah, sudah tu ambo bangun rumah. Wow, wow, wow. Batingkek duo. Pokok mewah. Induak bareh, induak bareh. Induak bareh. Batambah. Kalau induak bareh ambo. Eh, ini batambah lah, no. Batambah ka batambah, itu ndak urusan awak tu doh. Kalau lah jodoh, entahlah, yo. Ah, tapi itu jo. Kalau lah mamasang 1000, ka bara bana lah pitihnyo tu jo. Ampek angko ambo pasang 10.000. Bara pitih tu? Duo angko 1000-1000 je. Ah, ndak baitu doh. Daripado maota-ota se ndak ka sampai nah. Ah, capek kini ko kito ambiak nomor tu kini-kini ka. Ah, kelah, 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 iyo. Ah, nan malam ko kan nyo baputa ko ka. Ah, itu kito ambiak kini ka. Ah, lah, kelah. Oh, ya, ya, lah, abih pitih den, lah malang awak lai. Bali dagiang. Eh, ya, lah, lah. Cari pitih den 60.000, kama ka den cari lai dah. Eh, mandeh lah. Bali lado, lah malu. Alah, alah. Kok sadonyo dek Uda Jo. Tahan. Kama ka mangadu, ya? Oh, baa kok den basalahan. Baa ka indak? Alah. Kato Ajo, 3207. Balain-lain sen di Ajo mah. Maleset. Oh, sinan nan pandia nan hongok dalam masalahan. Ijan mangecek juo lai. Baa kok indak mantari? Eh, nah, dalam basalahan. Eh, eh. Manga namonyo ko ah? Ado manga-manga doh. Ni samo awak jo anak-anak awak labiah gaek-gaek surang-surang. Samo-samo ah ko. Eh, kalah jo manang kan biaso dah. Biaso. Ah, kalau takuik kalah jo main. Eh, kok manyalahkan urang, mano salahkan Mak Rajo Angek. Eh. Kan dari inyo sae kode tu. Manga pulo Mak Rajo Angek kan ka disalahkan. Ba mangko kasian. Ah. Ai, baliau ndak sato-sato urusan ko doh, lah jaleh nak. Kalau indak, pun salah. Oh, iyo, batua juo mimpi tu, Nuah. Ah, cubo dangakan dah. Takana dek den. Buntuiknyo kan kalua 50. Ha? Aratinyo dah bagabuang ula, babi, jo anjiang dah. Jadi 32 tambah 7 tambah 11. Ah, 32 jo 7 kan 39. Yo, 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 yo. Ah, tambah 11, 50. Iko kode. Tapek nah, tapek bana nah. Iko kode ko batua. Eh, tapi ambek cah. Angkonyo kan 1350. Iyo. Ah, dari ma lah datangnyo angko 13 dah? Ah, kok 13 tu nan angko sial. Itu nan malang. Eh, iyolah. Apo juo lai dipikiakan tu? Iyo, iyo, iyo. Pikirin. Iyo, iyo, iyo. Iyo, sakik gigi jo den, ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ha. Iko caronyo. Hah? Antah bi bamanuang se. Ajo. Ado, manga iko namonyo. Marah? Oh, Mantari. La ilaha illallah. Ya, apo lai ko nan tajadi? Bi mambutun sasodonyo, macam urang kamatian bini. Mangecek se nan pandai, ya. Hei, baa iko? Iko jaleh ko. Iko lah ulah lotre buntut pulo ko nampaknyo. Rasaikan. Nah, kok lai kajaran bajudi juo karajo. Nah, lai bi bamanuang sakini. Puseh lah. Kok untuang bi gilo, baru dipasuangi surang-surang lah. Apo kecek? Alah, alah. Eh, buntut ka buntut jo panganyo, porkas ka porkas juo, kini baa janyo. Lai tadangui. Ajo? Jan banyak kecek nah dulu, Mak Jo. Baralah ka teanyo ku angku. Tea-tea baa ko? Bagi-agian pitih ka urang dak tea, tu sasari angku mancari. Eh, Mak, kan pitih kami dah, ndak urusan amak dah. Oh, inyo lah sato-sato. Bi bapikia lah ko baa angku-angku saketek. Pikia, eh? Pikia. Manangko lah pandangaran kini judi ka judi juo padok. Sadangkan lai tunggang-tunggik juo mancari, lai indak dapek pitih. Hobi, hobi. Hobi, antah-antah. Lai ka mungkin jo tako-taki sagalo macam ka mancari pitih, pokok 1.000 labonyo 60.000, ndak ongok tu namonyo. Kadang-kadang kan namuah. Ka boten-boten se karajo, namuah ai ko janyo. Rancak bao ka lapau si rajo di tembok tu, ah. Makan jo paruik taba batambuah, nasi angek baulam jaring pulo, bapisang mancuci muluik pulo ciek, jo samsu pulo sabatang, babaliak juo pitih 1.000 juo baru. Ah, iko kan bapusa-pusa ka paruik namo tu mah, Mak. Ah, entah. Pai, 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 eh. Nyangku-angku lah. Ah, ka ma tu, Mantari? Pasar, entah. Nanti dulu. Ambo yo ka pasar juo, beko samo awak. Ka ma? Duduak lah. Duduak lah ko. Jak tadi duduak panjang je nyo. Ado kecek-kecek lah. Tapi ko indak buah rahasian doh ko lai. Alah, kecek ambo ko cubo dangakan dulu. Sabananyo ambo bamukasuik nak basadakah ka angku-angku saketek. Sadakah? Yo, sadakah. Apo nan disadakahkan? Nah, ambo ndak mangatokan ajo mintak sadakah doh, kok takajuik bana tu tadi mandanga sadakah-manyadakah tadi tu, ah. Tapi ambo ka baragiah. Nan ka ambo bari ko pun bukan pitih doh, bukan barang doh ajo. Iyo. Nah, cubo takok, apo? Ya, Marah? Tantu dek Mantari, ndak? Ndak, apo tu? Ndak takok dah, ya? Ya. Ha, lagu. Hah? Ha, ya kan, iyo, ya. Lagu, lagu, Mak. Iyo. Lagu ado ka Mak Rajo Angek? Ha, cubo dangakan. Kalau lagu, syukur itu, Mak. Ha, dangalah. Iko kisah dulu, eh. Lagu. Wakatu tahun 51 saisuak, ambo kawin sabanta jo urang Sunda. Namonyo si Nyai paja ko. Iyo, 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 iyo. Padek marah. Pendeknyo, kajarannyo se sabalik, lah dibangkai se basuonyo. Kalau jaleh tu mukasuiknyo. Ko carito Mak nan lamo ko, ya? Iyolah. Oh, nostalgia ko, ya? Nostalgia. Tapi nan tak lupo-lupo di ambo sampai kini, lah 36 tahun pulo bacarai, ya. Iyolah lagunyo. Baa lagu, eh? Oh, lagunyo tu. Ko lagu si Nyai ko. Lagu si, apa, Mak? Apa, Mak? Kan ambo kaokan saketek. Cucu lah saketek. Nah, tapi bahasonyo ndak apa bana lai, lah lamo. Ya, bahaso awak je lah. Ambo bawakan sajo bahaso awak lah. Cuba lah, cuba. Nah, cuba dangakan. Ulah dek asok manggajuju marah. Ah, hilang. Api bakarai dan sirami. Sunda, ya. Oh, iya. Sunda, ya. Ulah dek mimpi rang baburu ajo. Iya, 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 iya. Pitih den tandeh, pitih den tandeh main judi. Oh, iya. Ha, tu. La, la, la. Marajo, Marajo. Tu tasingguang tukak ambo tu. Apo pulo tukak Jo tasingguang? Tukak ambo tasingguang. Pantang iyo kalah-kalah, ambo bakecekan takah tu. Ha, itu hiburan. Ah, itu yo rancak tu, Mak. Takana di den. Ha, yo pulo ko. Aden kan dulu den di Jawa lah, di siko. Oh, lai pulo ko babini di Jawa tadi yo. Ha, jadi? Takana di den lewat tu lagu Jawa, lagu Jawa tu kecik tu, Mak. Ha, apo pulo? Ih, kalau bacurito panjang, San. Suwe ora jamu, jamu ne dodong telo. Suwe ora ketemu, ketemu pisan, awak lagu pego. Oh, den ndak salah ni. Kalau bunyi Batak lah ujungnyo. Ndak lah bunyi anu lah ujungnyo. Itu kan, arah itu kan lagu Jawanyo. Bunyi wayang tadi. Bunyi wayang. Aden ndak galak ke undangan dah? Ndak galak nanti lah, den tarang ke galak. Ah, bunyi wayang tadi tarangnyo. Bunyi wayang kali jadi. Jangan lah dimarah. Yo, bialah ndak galak, Den. Den piti den lah, habih lah. Ndak, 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 lah. Aden nak, kita den manci den, ai. Nah, cubolah, cubo sampaikan lah dulu. Ha, kalau di Jawa kan taruhlah, taruhlah. Ado nan anu tu yang bunyi wayang. Wayang. Ah, yo, wayang. Ah, tu pikul, Mak, lah. Karambia ketek dari baso daunan kambang-kambang kucuik. Iyo, iyo, iyo. Iko dalang mantari namonyo, kan, yo? Aden malah, aden kecek dalang. Iyo, jadi dalang. Dalang di sinan, di siko alun dalang lah, yo. Ah, taruihlah. Ah, cubo baokan carito anu kok iyo bisa. Cindua Mato, alah, Cindua Mato manjapuik Putu Bunsu ka Sungai Ngiang, disuruah dang tuangku. Ah, dapek ndak mambayangkan tu? Oh, bisa tu, Mak. Iyo, baso awak ko, ah. Baso awak, iyo, Mak, yo. Makannyo cubo saketek. Iko nan piti den ndak jauah baliak ko tu, ah. Ndak, iko. Kana juo lai, barisuak kan kito mancari juo. Ah, kama dangalah dulu. Ah, iyo, dangalah dulu. Dangalah dulu. Danga dulu. Ko carito gamak, Mak. Ko wayang ka mandanga, mandanga, ka mandanga. Diak kanduang Puti Bunsu Sibiran Tulang. Den disuruah oleh dang tuangku untuak manjapuik adiak diboyong ka Pagaruyuang, diak kanduang, diak kanduang. Galak lah. Ma galak, den ndak galak-galak ke doh. Sato lah sanginiak ke? Ndak, den ndak nyo galak dah. Mamak Cindua jano den, Cindua Mato, Cindua Mato. Kok baitu tomelah kito barangkek, Mamak, Mamak Cindua, Mamak Cindua. Cindua, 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 yo. Piti den lah abih. Lah bana, Puti Bunsu kini. Lakeh lah, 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 lah. Maramang bulu den. Cindua, Cindua, je tebak ke sabuik. Piti den ndak babaliak dah. Alah. Iyo, den alun sampai lai. Ah, nan kini macam alun sampai den ni, Mamak, lah, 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 sudah sabarang. Tangah lah, marah. Ko kecek ko lah. Ha. Ko nan bana-bana ko lah. Lah. Iko mangecek dari hati ka hati ko. Mangecek caro bakawan atau caro baradiak bakakak. Alah. Tapi jo maaf ko, ah, jan bi tasingguang beko. Kok dapek pintak jo pinto dari ambo, alah tu main buntut ka buntut juo. Main porkas bampok sagalo macam tu antikanlah, kan baiaklah. Alun ado tadanga urang nan kayo jo judi tu doh lai. Iyo, jo pitih angku-angku, tapi kok banasihat, tasarah ka angku-angku ditarimo atau indak, nan utang dah mau manyampaikan. Ha, mangarudeh iduik, picayolah. Iyo, iyo. Muko kusuik, awak pamangih, pitih abih, panyakik tibo. Kasudahannyo mularat. Ha, bete tu lai jaleh angku-angku. Bete ndak kapendekan dari buntut doh, tapi caro potong dari batea, bertea. Jadi bete, aratinyo urang pamasang iko nomor tu urang nan batea-tea, pahangan-angan. Abih tu juo porkas. Porkas maknanyo peras otak, rogoh kantong, akhirnya sengsara. Kadang-kadang kan kanai ke, Mak? Kanai, kan? Kadang-kadang dalam 10, ah, 100 kanai, sakali kalah. Nah, itu tasarah dek angku-angku lah tu. Ditarimo jadi dak diam. Ah, tapi kan itu kan satu usaho juo dah, Mak, nak. Iyo, usaho tu. Usaho apo? Usaho setan. Setan marah. Nan alah, se lah nan ka dicari. Usaho jo pitih haram anak digadangkan, supayo nyo maleh guno ka awak isuak. Manuruik pandapek ambo, Mak Rajo Angek. Iyo. Lotere ko, ko jo porkas ko, ko indak haram ko, ko manuruik agamo. Baa, indak haram. Dari ma pulo tu Ajo dapek kaji tu? Dangakan pandapek Ajo Laweh. Ambo ndak ka mandangakan pandapek Ajo Laweh doh, tapi pandapek agamo. Iyo, ugamo ko nan ka ambo caritokan, nan ka waang kecekan. Agamo jan dipasando-sandokan, Ajo. Jadi, baa? Nah. Nan mak lah sambayang, nan bakurang-kurang amalan, nan indak ado, jan ditambah pulo jo doso baru, Ajo. Dangalah dulu kecek waden, Mak Rajo. Baganti-gantian kito bacarito. Ah, jadi malah. Cubo simakkan jaleh-jaleh. Lotre tu, ha, sabananyo kan undian. Iyo, iyo. Sadangkan undian tu buliah dalam ugamo, barati, oh, Mantari. Iyo, iyo tu. Ma daliahnyo? Pakaro dalia mandaliakan beko-beko. Ambo taruihkan dulu curito ambo ko. Ah, batua, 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 batua. Ah, itu. Ya, batua. Ah, tu ciek tu ah baru ah. Nan tadi tu ah. Nan kaduo, eh. Keuntungan dari BT Porkas nan sagalo macam eko ah, halal. Ah, tu. Halal. Lai jadi dapat gajo tah. Taruihlah dulu. Ah, itu singkatannyo dari, ha. Ah, itu. Batua. Itu nan itu tu. Batua. Sadangkan hadiah ko halal. Ha, manuruik kaji, eh. Ah, batua. Ah, ambo tarimo dari guru. Ah, barati magah. Barati. Itu baungkok-ungkok, itu Tuan alah namonyo ajo. Ndak ado ungkok-ungkok doh. Murtad namonyo tu. Kalau kasadoe urang koko murtad, lamak pulo lah dek waden. Mak gajo, ya. Nan susahnyo waden koko masuak narako surang. Urang banyak masuak sarugo. Iyolah ndak lanteh angan den tu pugaik surang. Oh, alah Tuan paliaro. Iyo. Eh, Jo, Jo. Kok manjunjuang basinggulung, mancancang balandasan, eh, alasan ajo madisnyo. Kok soal adis, mangadiskan. Iyo lah, ndak jaleh lo di den doh. Ah, iko alasannyo. Mak, iko alasannyo, yo. Apa? Ambo bukak tariah Nabi Yunus, yo, Mak, yo. Nah, dangan, yo, Mak. Ah, kok padek carito, Bang? Tatkalo kapa nan ditumpangi Nabi Yunus, tu ah, tu, yo, tasasek dalam lauik. Ah, tu ah. Mako diparesolah ka bawah dek nangkodonyo. Nah, manyalamnyo. Ruponyo, kapa ko disakangkan dek ikan gadang, Mak. Oh. Sainggo ndak dapek manggarik lai. Kapa ko ndak dapek manggarik lai. Iyo, iyo, carilah. Ha. Jadi, manuruik pangalaman nangkodo tadi, ikan gadang ko alun ka bajalan sabalun dilompekkan surang manusia untuak makanannyo. Ah, kini sia nan ka dikorbankan? Aduh. Tantu ndak ado nan namuah. Ah, mako diadokanlah undian. Ah, itu, itu nyo. Itu nyo. Sia di antaro panumpang tacabuik jo nomor, ah, inyo nan lah nan ka dihadiahkan ka lauak gadang tadi. Nah. Lah ado yo dulu, yo. Ado. Danga lah, Bara. Yo. Ruponyo ko, ah, takdir Tuhan, nomor tadi tacabuik dek Nabi Yunus. Allah. Ah, baliau tu lah nan dilompek ka dalam lauik. Ondeh. Lalu dimakan dek ikan cako. Ah, iko tariah nan tarimo di surau ko, Mak, ah. Nah, itu marajang, eh. Iyo, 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 iyo. Batua. Tu iyo tu. Boleh. Ya. Karano itu kisah nan basuo dalam Quran tu batua tu, Sodoro. Iyo, batua. Tapi batanyo ambo saketek ka Mantari kini ko. Alah, urang-urang dalam kapa tadi mancabuik lotre karano maarokkan masuak paruik ikan atau karano tapaso? Eh, tantu karano tapaso. Lain lo tanyo, Mak, tapaso, yo? Iyo. Akhirnyo Mantari main lotre dipaso urang atau indak? Indak. Apo nan angku arokkan mamasang nomor buntut tu? Jaleh nan den arokkan pitih tu, Mak. Samo tu. Ah, jadi samo tu kaji Nabi Yunus tadi jo lotre buntut atau indak, nan maarokkan pitih nan samo. Ah. Samo indak? Saro, ndak dapek den tu. Jawablah, samo indak itu kaji nan badaliakan tadi tu jo kaadaan lotre-lotre kini ko ah? Jan dipasando-sandokan agamo, jan kumari sampang-pempang sajo. Batua je lah, eh. Eh? Itulah, ndak samo apo indak itu tu, ah. Iyo, iyo, bang, ni pendapat je lah, eh, tu, ah. Iyo, tanyo, tanyo badoan ka den, baa lo tu. Tanyo kiro-kiro Mantari apo tu? Akhirnyo ambo tanyokan ka Ajo Laweh. Kalau batulak-tulak kini. Baa ado Ajo Laweh? Cubo jawab. Yo, barangkali yo waden ko salah juo. Indak barangkali doh, Ajo. Salah gadang angku-angku sodonyo kalau mangatokan judi tu buliah dalam agamo. Musti tobat kini-kini ko. Yo, taroklah kami ko, oh, Angku Rajo Angek. Ha. Kini ko, ah. Tapi, baa kalau ado guru-guru tu bapitua macam tadi tu, ah, badoso ko kami mandanga atau kami malakukan, baa caro? Baliau dulu sakali bahumbankan masuak narako. Jadi, ndak singan urang banyak bahondoh poroh awak lah mancucuak. Lain dah awak, lain dah awak. Iyo, lai tatahan ati dia, Jo. Iyo, ati angek, tarang puntuang okok, iyo tasilalang awak deh. Nah, itu mangkonyo, jan disamo-samokannyo, kok ka badoso, angku badoso silah nan agamo, ah, nan waden sandiri ko, ah, ndak pulo urang taat doh, tapi nan agamo jan dibawo-bawo. Jan dikatokan buliah di agamo, jan dikatokan hadiah sagalo macam bisa, ah, tu ampun ambo. Manyangkak bulu koduak waden, manyangkak bulu jari dina. Alah, jaleh. Ah, itu tadi tu kan kaji tantang lotere, nak? Iyo, iyo, iyo. Lah paham bana den, nak? Iyo. Kini ado pulo kaji nan ganjia tantang bakoa ko, Mak. Iyo, tantu iyo, kaji juo kan banyak. Iyo. Pitua ko ambo tarimo ka dari urang-urang ahli adaik ko, Mak. Baa namo Mak mandanga ka? Iyo, tadi lah, Mak. Tadi. Ah, permainan bakoa ko, ah, sajak dulunyo adolah parmainan urang-urang baradaik tu mah. Ha, iko kaji ka. Tari. Sampai kini urang nan duduak di lapiak koa tu, ha, ndak ado nan batigo, ndak ado nan balimo dah. Iyo. Tapi barampek. Iyo. Ganok, eh? Iyo, ganok. Kaki meja ganok je tu ampek. Dangalah dulu, iyo, iyo, iyo. Ah, bagi urang Minang, angko nan ampek ko kan angko nan batuah ko. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Ha? Iyo, batua. Contoh kato nan ampek. Iyo. Adaik nan ampek. Iyo. Jalan nan ampek. Iyo. Iyo, iyo. Ah, tibo di urang disabuik maampek. Nak tahu jo ampek, kato. Iyo, nak. Taruihlah, taruihlah, taruihlah. Jadi permainan koa tadi ko adolah permainan urang nan ampek jinih. Kalau permainan urang nan ampek jinih, aratinyo sato tu niniak mamak koa. Ai, mungkin. Alim ulama bagai. Ya, mungkin juo. Cadiak pandai pamuda. Ah, ndak jaleh, ndak, ndak, ndak. Tapi permainan pamimpin-pamimpin rakyat itu mah, nan bakoa. Taroklah. Ha, taruihlah. Itulah yang dimukasuik jo lambang nan tatagak di tangah, yaitu lampu. Ha, sabagai suluah bendang dalam nagari. La ilaha illallah. Pidoman urang banyak. Ka ambo taruih ndak? Taruihlah, iyolah, taruihlah. Tantu kami mandanga jo mantagi. Iyo, dek malanguih-languih den, maleh den, nah. Ndak badanga kecek den. Ha, cubo taruih. Ha. Ha, cubo caliak dek Mak Rajo Angek. Taratik urang main dia. Kok duduak sajo, baselo padek. Ha. Ndak buliah mancangkong dah, atau maunjua. Ha. Kok maambiak karateh, ha, jo tangan suok dah. Iyo. Kan bataratik samo dah. Kok mancangkuang, jatuah bomnyo. Dangalah den ngecek. Den maleh nah den disolang-solang urang ni. Ndak den pulang lah, leh. Ndak. Tarik, tariklah. Tarik. Tariklah, Marah. Ah, kok mambuangnyo tu karateh tu, jo tangan suok pulo. Ah, kalau nyo lah coki, ah, ndak basorak bagai tu. Tantu iyo. Ah, tapi bajantiak tu. Ah, bajantiak tu lapiak saketek tu, ah. Iyo, ah, tu. Iyo. Itu mingkua tu. Ah, atau sambang piapi tu, ah. Astagfirullah. Ah, baitu juo bagi nan mancabuik karateh. Ha? Iyo, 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 iyo. Ndak baimbauan pulo doh. Eh, ado mancabuik. Bapusek atau jarum aluih. Ha? Atau babak sagalo macam. Iyo. Tapi basimbahan sen sangenek. Basingkokan tu, Mak, yo? Basingkokan lah. Iyo, iyo. Suduik karateh tu saketek lah. Ado porono, yo. Iyo, itu ko. Ah, walaupun sakileh, ah, urang lah paham tu, Mak Rajo Angek. Takilek ikan dalam lauik kecek urang, ah. Iyo, iyo. Alah jaleh jantan jantan jo batino, eh. Tapi itu undang-undang adaik dah. Iyo, iyo. Nan disabuik-sabuik sajak dulu, ah. Mak Rajo Angek tahu. Ha. Alah, lah. Ah, tibo diputuih ko, ah, tu apo ko? Ah, karateh nan sabaleh alai tadi tu, ah, barapakkan elok-elok di muko nah. Oh, iyo, iyo. Ah, itu aratinyo luruih makanan tiliak namo tu, ah. Bana manahan bandiang. Basuluah matoari, bagalanggang mato urang banyak. Iyo, iyo. Sah manuruik alua jo patuik dah. Baa tadi tu? Manuruik, yo? Ulang-ulang tu ni maleh dah. Manuruik, yo? Alua jo patuik, nah, mah. Taruih, taruih. Taruih, taruih, taruih. Itu kampuang tu ni, tu bunyi dah. Nah, taruih. Ha. Mako urang nan main tu musti manusia-manusia nan cadiak pandai. Ha. Tahu jo karateh turun naiak. Urang pakak-pakak ni, baru main ni. Iyo. Arih jo makan buangan kawan. Iyo. Ha. Capek manilai situasi dan tapek batindak di ma nan paralu. Allah, Allah. Ha, itu bahaso tinggi namo, Mak. Iyo. Ha, iko. Iyo. Ha, dek karano itu, koa ko harus dimasyarakatkan. Iyo. Ha, mamasyarakaikkan koa dan mangoakan masyarakaik. Ha, baitu ko manuruik pandapek den. Ha, kan ko lai ditaimo. Iyo. Taruihlah, taruihlah. Pandapek den. Ha, jadi bakoa ko adalah paninggalan nenek muyang sabagai budaya bangsa, ha, yang mesti digalakkan serta dilestarikan. Ha. Oh, iyo. Jadi tahu kapanjangan lestari? Lesuik tak tahu diri. Jadi koa masyarakaik ko yo, Marah? Iyo. Iko nyo. Iyo, iyo. Ha, iko dalam rangka ko, tamasuak dalam rangka pambinaan moral spiritus. Apo? Spiritual. Itu untuak apo strongkang? Moral spiritual. Sia, itu batua namo itu, ah. Generasi-generasi untuk penerus. Ah, itu. Nah, itu kan bunyi anjuran dari, ha, aden pribadi tu, ah. Urang ndak tantu dek den, jaleh aden dah. Aba manuruik pandapek Mak Rajo Angek dah, lah cocok dek den dah. Ha, itu nyo dah. Hebat. Hebat. Ha? Aja hebat kan? Dah lah tigo zaman pulo ambo iduik, Marah, iko baru mandanga pitua macam tadi. Dari ma dapeknyo di angku kaji itu tu? Eh, itu kok di ma dapek dah, mangalah batanyo dah. Jan bagara-gara di den ni. Jadilah penelitian terakhir di si Marah tu, Mak. Ha. Iyo. Angku aku sato mambanakan tu. Ajo Marah mantari maiyokan pulo tu. Iyo. Iyo tu. Jadilah, Mak. Ancau kabirau. Luluih tanah Minang ko kalau sodonyo bapandangan macam angku-angku tadi. Tapi urang mangecek sarupo itu jo, Mak. Ado pulo tu datuak nan mangecekkan macam nantun. Ado. Aduh. Ah, di sikolah rusaknyo masarakat, di siko luluihnyo adat Minang. Karano jalan lah dianjak urang lalu, cupak dituka urang manggaleh. Kalau maangguak panjang se niniak mamak di Minangkabau ko, eh? Nan dikatokan urang lah iyo, tiok nan taulok lah gading, digaratak urang saketek lah mangaludun, alamat anyuik sarantau anak kamanakan sodonyo. Bagulung lapiak Minang angku-angku, tingga kato nan di ujuangnyo se lai, bagalau di tangah padang. Ai, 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 jo. Amuah se dikuncang kenongkan urang. Jadi Marajo ndak setuju? Ndak mangakui, taratik urang main koa ko sopan santun manuruik adaik. Bukannyo main ampek janih? Iyo, iyo ampek jinih bana tu. Tapi jinihnyo jinih teh. Ba tehnyo? Ampek teh, ampek teh, lai jaleh? Iyo, iyo, iyo. Tengak, tea, tere, tenggen. Ajo tea, marah tere, mantari tengak. Rajo Angek kurang aja. Ah, jan nyowang. Cubo ulang sakali lai, lai. Tunggu, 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 jan mabo sakali. Ulang kecek ang tu nan tadi baliak. Indak. Kalau ndak den sungkahkan muncuang anak laweh tu. Eh, Mak. Astagfirullah, manyangkak bulu tangan den. Batua, Mak. Kok iyo mambunuah urang jo ka di siko kasudahannyo. Pakaro bunuah mambunuah beko, Mak. Bunuah den di ma ka Mak latakan? La ilaha illallah. Tunggu, tunggu, Mak. Batanang, batanang-tanang lu, Mak, eh. Den sugakan jo ka paja. Tunggu, Mak. Tanang, Mak. Jo, Jo. Ah, duduak dah, Jo. Duduak. Jan tagak lah, Jo. Den seret bukan? Kain saruang ajo kalau ampian tangga. Iya, tangan nah. Usah darah paneh sadonyo, Mak Rajo, eh. Ha? Sabab, cubo dangakan pulo alasan urang dek Mak. Ah, jan nan di awak se nan lalu. Mukasuik ajo ko kan mangatokan kan kurang aja, sabab siapo nan indak pandai main? Barati inyo masih kurang ilmu tantang parmainan. Jadi, kurang ajaran tantang bamain koa itu alun cukuik ilmu namonyo. Ilmu andaknyo lai dimarah, ha? Nan itam nan putiah. Nan kulabu lah, Mak. Ah, buliah. Kok iyo nak nan kulabu kan bangkai yang tu. Mak, Mak, Mak Rajo Angek, Mak Rajo Angek. Mak, Mak, Jo, eh, Jo. Namuah ajo dah nyo. Diamlah. Den camuak saking kuapu ko. Aniang lah jadi. Iyo. Aniang, aniang lah. Oh, Mak. Rajo Angek. Ya, Jo, leh. Urang banyak saketeknyo manaruah pulo, Mak. Jadi? Tapi rancak Mak mandanga sabanta. Kalau diambiak kasa, kecek Ajo tadi tu, yo kasa, Mak. Iyo. Iyo, iyo, batua tu. Tapi kalau dialuihkan bisa juo. Mak Rajo Angek kurang aja mukasuik. Alah, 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 alah. Jadi taruihnyo kurang aja tu jo lai. Jo nah, minta pai lai. Kama, Mak, tu, kama? Kalau di siko juo den balengkongan baiak beko siko. Lah manggaretang-garetang ujuang kaki den, manggaretang talalu cacak angku-angku dicaliak. Oh, Mak Rajo, ari mudo lah. Ini ka pai. Bia, bia, bia lah, Nuk. Bia, bia nyo pai jo. Jan pagarah jo. Ya, jan pagarah nyo. Nyo urang lah tuo nah. Yo, baik, baik, awak dah karengkang-karengkang ni. Gaek karengkang. Nak janyo kalian lah. Gaek karengkang. Biranak lah sodonyo, bi mati lah. Gaek karengkang. Den adu jo kaki ni, kau betul buang. Alah, indak ka talok dek awak batigo dulu, Jo. Dak talok dah. Padek gaek tu dua dalan, ha. Bialah padek-padek kan. Ha. Badannyo se basisiak. Yo. Nan baketek-ketek. Ah, banyak. Sabuah dinyo tu. Nan baketek-ketek apo kini ko? Ado lah den. Tumor. Eh, jan mangecek jo. Dewa tajungkang saisuak, satarminal pareman dikandak kano. Ya. Kan itu nan malaikat mauik di tapi danau. Wah, den, kalau potong Rajo Angek tu, api ka manyambua di muncuang takuik dak? Kecek je kadang nyo. Ah, tu, tu, ah. Tu, balau, ah, Mak Rajo Angek tu datang kamari tu baliak, ah. Hah? Abah. Ajo, Abah. Antok sudah. Ajo ka mancubo, den kato nyo, ah. Santai lah, urang gaek, urang gaek. Wah, Mak tu baliak. Kupiah den tingga. Ah, iko masih andok gilo, ah. Ah, cubo den tanyo nomor ka inyo. Ah, kadang-kadang diagiah nomor nan padek nah. Sabab urang gilo ko kawan jo setan. Eh, oi, Anduik! Anduik! Eh, kajak lah. Ah, den ka batanyo yang ah. Eh, Duk, nomor bara BT ka kalua bisuak, Duk? Ah, pitih. Yo, yo, yo. Eh, Dung. Eh, kamari lah. Anyo rokok nah. Ah, ko rokok ah. Ah, ko. Ah, ka. Terima kasih. Ha. Ha, ya. Itu rokok, ha. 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 Masuk, masuk. Ha. Eh, Nduk. Waden ko lah banyak kalah, Jang. Lah kalah, Nduk. Cubo ang agiah den nan nomor nan tapek ciek, ah. Ah, sakali ko sajo jadilah, Jang. Sabab kalau manang den, ah, den ndak ka main-main lai dah. Ha? Ah, cubolah ang kato, Nduk. Iyo, iyo. Ha. Jangan lalu, ah. Nomor bara? Iyo. Abih ko den balikan ang sabungkuih ka, rokok ka. Ah, nomor bara, Nduk? Nomor bara? Iyo, nomor bara? Nomor bara? Iyo, bara, kato nomor bara se. Nomor bara? Ah, awak batanyo, ah, inyo batanyo lo ka awak. Iyo. Nomor bara, Nduk? Bara, bara. Ah, bara, Nduk? Hah? Bara? Eh, setan ang, ah. Setan dek. Kau dah lapuak ang jaga. Oh, lapuak ang. Jadi, oh. Urang gilo, ah. Urang gilo. Gilo, ah, gilo. Urang gilo. Wah, den dikatonyo gilo, ya. Gilo nomor 87, ah. 87. Ah, yo bana deh nomor 87 tu. Yo bana nomor 87 tu. Yo. Adik. Ah, adik, eh. Oh, anto ndak manggaleh, Jo? Tu ndak manggaleh. Pokok lah tandeh. Jadi, baa caronyo? Kama pai pokok ajo? Batanyo pulo, weh, kama pai pokok ajo. Acok tanyo diri awak tu. Iyo, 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 iyo. Diguluang bete jo. Alah, iyo, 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 nasib, nasib. Oh, bagalak deh, Mak, eh? Bagalak lo, Mak, eh? Cimooh, Mak, eh? Jan berang, Jo. Berang, berang, berang. Awak ko kan sanasib, mako. Sanasib saparasaian. Eh, kalera, porkas kalera, habi den eh. Jawi den jo, jawi den lah tajua jo. Iyolah jawi, gai. Ah, iko lah sudah basiarak pulo jo urang rumah. Sia manyuruah? Manyalang cincinnyo se nyo jo, ah. Agak sabanta nak diagiah kanyo tu. Manyalang cincin? Sia pulo urang nan ka namuah manyalang cincin untuak mamasang tu, eh? Tapi kan, anu kan bini den tu. Aden tu nan mambali sadono. Eh, batua, batua. Tapi kalau salang pasalangkan ka tukang judi macam awak-awak ko, ah, sia lo urang nan ka namuah. Rancak urang basidakah ka urang buto, ka fakir miskin, ka rumah sajik. Eh, lah, hati-hati, ah, tili-tili carito. Ah, tu sia tu, ah. Lain lo honggak-honggak kamari, ah. Oh, si Marah tu, ah, Jo. Hah? Iyo, si Marah bantuak e mah. Tangah nah bantuak urang kajahan tu, bantuak nampak jan, ah. Mangano tu? Oi. Tolonglah tu, ah, bang. Ah, tu, ah. Ajo. Ah, iko batua, Jo. Hah? Nan kini ko, Jo, ah. Hah. Aden ka mintak tolong wana kini ka Jo, ah. Oh, ayo. Ah. Mintak tolong ka waden? Ha. Apo lo nan ka den tolong? Tu dikaja urang gilo ko bana bantuak e. Dangalah, Jo, ah. Danga malah. Tolonglah. Salangi den kini ko, ha, pitih 5.000 rupiah. Ha, agak capek lah teh, Jo. Iko nan sabana padek nomor kalua mah, Jo. Pasti mah kalua. Ha. Batananglah saketek, Marah. Hah? 5.000 apo ko mukasuik Marah? Iko aden baru sajo diagiah dek si Anduk, si Anduk nan gilo dia. Oh, si Anduk. Tu ajo. Si Anduk nan gilo dia nomor padek. Ah, tapi aden pitih ndak ado dah. Jadi, kok dapek dia, tolonglah pasalangi den pitih dia ka 5.000 rupiah. Bah, bah. Pitih? Iyo, iko. Pitih Marah ka manyalang. Ah, sakali ko, ah, pasti bingkeh sado alang, ah. Sayolah. Eh, batua dia bagalak ni, kan? Oi, oi, oi. Aden serius, wah, serius, den, ah. Urusan salang manyalangi pitih jo aden ado carito Marah. Pudua. Jo, itu si Anduk dia, si Anduk nan gilo. Ndak ado pakai si Anduk, si Anduk, si Andukan. Yo, dangalah den, eh. Si Anduk nan gilo den mangatoan den sabanta ko, ha. Tu sabanta dakek jambatan den, den ngecek den, ha. Nomor ka kalua den 87 nyo. Ha, salangi lah den sabanta, jo. Eh, Bara. Sadangkan ambo manyalang ka bini kanduang dak dapek doh. Ha. Ai ko ka manyalang lo ko Ajo mamintak sisiak kalimbek. Eh? Ayo, batua lah. Ya, ya, ya. Ko ndak namuah, Jo. Ndak lai nak, ndak namuah manyalang ndak. Awak kongsi lah awak batigo lah. Kok dapek ko kito bagi tigo lah awak. Kan ado. Oi, Bara, Ajo Laweh ko bukan si Anduik gilo ko. Iyo dah. Kok lai ka bapitih waden sabanyak nan tu nah, rancak lah den mamasang sorang kecek Panji ye nah awak ko lah, rancak lah den lansuang. Iyo, tapi Ajo kan ndak tahu doh, bara nomor nan bakalulun deh, ha. Nan bakalulun ma ko? Sadangkan tadi Marah lah mangecekkan 87. Abak aku ndak tahu tu. Iyo lo, iyo, iyo. Jadi aratinyo Marah ko lah gilo pulo macam si Anduik. Oh, batua, Jo. Lah samo gilo. Ha, jan. Ndak gilo eh, Jo. Jan, Bang. Ajo nan lah gilo, eh. Manga lo aden dikecekan gilo. Cubo caliak kini ari rami di ari balai. Ajo ndak manggaleh deh. Anak gilo namo deh. Eh, kalau bantuak tu caro eh, si Mantari ko gilo lo kuah. Abak ko pulo aden nan kakecekan gilo. Dicakak-i bini. Bisuak carai, ya. Jadi kasimpulannyo ko lah, Bara. Kito ko lah gilo sadono. Marah gilo, Ajo dalang. Mantari pasiak. Memang batua juo nah, Jo. Kok dipikia-pikia bana nah, ulah dek BT jo Porkas ko, ha. Ah, kito iyolah samo-samo tadadak kini. Sabab ibaraik curito Mantari tempo hari, eh. Lah tasakek kapa Nabi Nuh tu, ah. Ndak dapek manggarik lai. Ah, kini baa nan ka rancak dek awak ka? Eh, kalau ka batanyo ka waden nan ka rancak, ah, tangguang surang-surang aja panyakik ko. Ah, itu kan jaleh dah, iyo bana. Tu ndak guno ditanyo, ndak guno dikecek dah, dah. Wajar lai. Tapi, baa kah kito lai ko, ah? Kito bakawan kan? Ah, saro. Ah, bana rancak. Taruih, kapala mandi basah. Iko ndak basah-basah lai ko doh, Jo. Tapi lah kuyuak wak sado, ah. Pendek eh taruih, maju taruih di ambo pantang mundur. Yo, ka taruih badan ka ilang. Ka suruik kan badan ka malu ko, Jo. Dek ambo ganjia. Kalau lah tajarang bae ko, ah, dikisai taruih jo ko nyo. Dak ka jadi nasi, jadi karak. Tapi kalau ka babaliak di tangah jalan, pantang nenek muyang waden lai jalai. Eh, ye. Sansaro awaknyo, Jo. Saro. Sabalun kito anyuik jauah, Jo. Rancak kito pulang ka pangkalan baliak. Talaik. Ah, nan ka talaik, iko karajo awak salamo ko lah cilako sado alang, ah. Lah talaik kecek waden. Alun. Alun talaik lai, Jo. Kok dek den nan takana jo, ah, kato-kato Mak Rajo Angek Saring, ah. Ayo kito ko lah sasek sado, ah. Itu. Alah, alah. Ko, ah, tumbuah pangana di den kini ko. Ah, tu. Ah, den ka mausul ciek di. Ah. Usul apo? Kok kito pai ka Marajo Angek bana. Pai tu pai. Yo, dangakanlah dulu, Jo. Ah, dangakanlah, dangakanlah apo, cubo. Dangan tu. Nah, ini tu betul. Ado sasuai jo pandapek Marah tadi tu, ah. Aduh. Kito baranti bajudi ko. Kito pai manggaleh ubek jo baliau. Sah. Sabab kalau di kampuang ko jo, Ajo, ah, kito mati aka. Ah, mati aka, ah. Ah, rancak kito bakuliliang-kuliliang nagari urang. Aduh. Manyanang-nyanangkan utak lah. Asa bana padek. Ah, itu sasuai den nyo memang itu, itu bana nan den mintak dari nyo. Jadi usul Mantari tu memang den tarimo nah. Ha. Ba rancak. Pai kito ka rumahnyo Matota. Ha, rancak. Ha, beko rapek se nah ka dek awak tu. Yo. Atau bukak pulo kiro-kiro kalau awak mangecek jo baliau. Nan ka indak-indak je pangana angku-angku. Eh, Ajo takuik, yo? Bukan pakaro takuik manakuik. Apo pulo nan ka den takuikan jo Rajo Angek tu? Den simi se mati tu, ilimu, eh? Iyo, ilimu no. Ha. Tapi, bukan ilimu sihir ko jo, ah. Ha, tu? Cuma ilimu baliau ko tantang pangalaman sabagai urang tuo. Nasihat-nasihat baliau tu tempo ari batua sadono. Oh. Ah, kini ko baru taraso jo. Ah, kini baitu salah kini. Kini waden kini manyabuik ni, eh. Ana malam ko, ha. Ah, kito pai ka rumah Mak Rajo Angek tu lah. Ah, baa dek Jo, laweh dah. Pai kito batigo, Jo. Yo. Cayolah. Ndak ka badandam gai nyo jo Ajo tu. Cayo sajo tu. Adolah paham bana sipaik nu tu. Yo. Ndak pandandam tu doh. Ndak pandandam tu dah. Heeh. Baa, Jo? Kalau kito sampai baiyo jo gaek tu, ah, alah jaleh je kito dibasuah ko jo etongan. Malu gadang kito sinan jadi. Eh, biasonyo tu. Kito pandang sajo balau tu sabagai mamak kanduang. Ah, untuang-untuang tabukak juo ko jalan dek awak ado bako dah. Iyo, iyo, iyo. Ah, baa Jo? Kan ndak baa tu doh. Den jamin tu doh. Eh, den tahu bana nah, kalau Ajo ko sabananyo basinggalik, basobok jo Mak Rajo Angek, ya. Ngaku sajolah. Ajo kan takuik kini, ya. Den tahu nah. Takuik indak. Alih. Eh, apo pulo nan ka den takuik, hanyo manusia. Cuman, anu, ah, sagan jo baliau tu. Ah, kalau baitu dah, ah, bako kito pai. Ndak ado carito lai dah. Sasudah luhua ko, ah, kito bakumpua di lapau Ajo ko. Bah, lai cocok ni mantari ni lah. Lah, lai setuju? Setuju. Ha, siko kumpua. Jadi tu nak, bah. Ha. Eh? Iyo, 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 iyo. Jadilah, tapi jan diangek-angek lo saluang tu di sinan. Beko baadu-adu lo den jo Mak Rajo Angek tu. Eh, sabana takuik, ya. Capek lah, Jo. Batua dah manggudian-gudian ni, Jo. Capek lah, ka muko lah jalan tu, ah. Iyo, iyo, iyo. Iyo, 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 iyo. Oh, dulu, dulu lah, den di balakang sajo, nah. Kandak di mano ni? Jadi? Ha, cubo lah. Dari di rumah, ndak, eh? Eh, cubo lah. Baco salam dulu. Assalamualaikum. Sakali lai lah. Aduh. Sakali lai. Pai ndak? Cubo sabuik sakali lai dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Sia tu? Kami. Kami. Lai di rumah, Mak? Oh, oh. Ado tamu. Adalah, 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 adalah. Jadi, Mak. Ah, naiak lah, Cok. Eh, kamari lah, Cok. Capek lah, pada tundon ko. Dulu lah. Naiak, naiak, marah. Mantari. Yo, yo, yo. Eh, baju lah, weh, weh, ko yo. Ah, lai langkok nampaknyo ko. Cukuik sajo, cukuik, eh. Duduak, duduak, duduak. Alah, rumah kalebuik sia. Alah, ndak ado. Iyolah, sarok, ah, bakunsau sanampaknyo. Awak bagarak pulo di balakang, ketek tadi ko. Oh, iyo, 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 iyo. Ndak jadi tu, ah. Ah, karajo apo, Mak, kini tu? Manyisik dinding dapua saketek, kapatangkan kabo-kabo gadang. Iyo, iyo. Nah, jadi rabah batang batiak di balakang, diimpoknyo dapua. Iyo, iyo. Nah, dindingnyo palupuah lah racai, tantu iyo disasaunyo. Eh, batiak, yo? Eh, batiak tu, ah, ado, Mak? Batiak, batiak ko anu, nan mamakan ko, batiak, batang batiak. Batiak, eh. Kaliki. Ah, iyo, iyo, kaliki. Oh, sampelo. Ah, iyo, sampelo. Ah. Bahaso kami di Baruah, batiak namonyo tu. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Kalau ubi kayu diangku-angku. Oh, palancih, nah. Palancih di kami palu Cino. Oh. Antah nan mano batu, antah dari Eropa, antah dari Tiongkok lah. Sabana, samo-samo batu, sabana. Ah, dek lain bahaso, eh. Iyo. Kakak ka mano, Mak? Ah, kan itulah. Nan wai nan urang sajak kapatang rawatibnyo bangkik. Apo? Rawatib, rawatib tulang, keh? Oh, rematik, yo? Rematik. Rematik. Rawat, apo? Iyo, iyo tu, rematik. Heeh. Ah, itulah, lah manggogoh kini tu dalam biliak. Allah. Ah, nan paja-paja, ado nan ka pasa, ado nan ka basikola. Ado juo paja nan sikola, Mak? Nan paling kaciak umuanyo 2 taun satangah. Allah, Allah. 2 taun satangah, Mak? Baa? Indak. Hah? Entah bi tangangak mandanga, kan? Eh, indak. Singa lah tuo, ye? Oh, indak. Eh, indak, indak, Mak, tu, kan? Iko cubo apo lo ko? Entah tu mambutun sajo. Baa, entah aning-aning sajo, damam. Indak, Mak. Oh. Kasnemoh ni. Ah, indak tu, ah. Ah, ikolah panyakik ambo kini ko. Lah ngengak pangana tu kadang-kadang bacando urang inguah. Lai ka mungkin balawan jo ota se dari tadi tamu, ndak ciek narareh? He, alo tu, Mak. Ndak usah lah tu, Mak. Kami kan ko ndak tamu dari jauah doh. Ah, ndak macam nan tu doh. Ambo jarangkan aia sabanta ka balakang, maota-ota se lah cacah deh. Kok ayah nado beko, kok panggang pisang bagai, eh. Sago lah, Mak. Duduak sen lah. Ka mungkin pulo mamak ka dapua. Ah, ndak itu doh, ambo caliak sajolah pintak pasalidih ka balakang. Ah, nan ka dikunyah-kunyah sambia maota. Ndak usah lah, Mak. Jan bapisang-pisang bagai dah, Mak, eh. Duduak san lah, Mak. Alah, ka baa pulo ti rasonyo, ha. Ndak ciek nan dapek. Marah. Oi. Sampaikan lah tadi dek Marah. Ah, baa nan ka rancak, eh. Kok matahari se nyampai baanyo. Lagu lai. Ha. Masa kadek sen tadi? Tadi sajo lah. Ah, dak itu dah. Rancak ajo lah weh. Jo, Jo. Oh, Jo. Yo, yo. Mulai Ajo sajo lah, mulai lah. Nan lain je lah. Dak dapek den ambo gaek tu. Ya, kaban tu, batulak-tulak ngecek. Baa nan tajadi? Ado nan mati bagai, ado katibuan kawek dari urang bagai, indak? Indak, Mak. Indak tacameh pulo den mancaliak angku-angku batundo-tundo tu, ngecek. Iko dek karano kaba, yo, ka bana kaba elok, Mak. Oh, lai kaba elok. Lai. Ah, itulah badalah tu pangana den. Den tadi tu kok kaba baa, ha? Bak cando urang tak apo bana mangecek jaro jangek. Eh, indak. Ah, kisah kini ko. Ah, apo tu, Mentari? Jo. Jo ka disabuik lah, hitungan. Ndak taruih salah yang ka dikecek kan, tak apa. Ah, nyo macam iko, Mak, ah. Ha? Ah, ya, kecek. Itu urusan apo? Cubolah, taruih salah. Kadatangan kami kamari, Mak, ah, sabana iyo nak mangecek jo mamak saketek, Mak. Iyo, mangecek, macam caro mangawek bisu lah, bakuliling-kuliling. Dari tadi kecekkan lah nyo den. Urusan, iko urusan iduik, Mamak. Ha, urusan iduik. Iyo. Ha, buliah. Ha, ya tu. Urusan manggaleh. Soal taranak, batani. Iyo. Ha, bukak salah. Iyo, iyo. Duo se acara nan tak buliah dibukak di rumah ko. Iyo. Paratamo pulitik, nan kaduo judi. Iyo. Ha, kalau ka mananyokan kode, tako-taki porkas atau bakoa, bajudi sagalo macam, ajo maaf angku-angku ah. Iyo, iyo. Ambo usia dari siko sadoalahnyo. Iyo, batua, batua. Ha, jan kecek api beko. Ha. Ndak itu doh, Mak. Ha, ya tu. Ah, mukasuiknyo kami batigo datang kamari ko, kami ko lah sabana lah sadar. Iyo. Alhamdulillah, iyo, iyo, rencana tu. Iyo. Ha. Jadi, iyo, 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 ndak talok, ndak ka main-main kami lai, Mak. Syukur. Sado kecek Mak Rajo Angek, nan kapatang ko, ande, kasadonyo batua tu, Mak. Iyo. Kini baru taraso di den, Mak. Ah, tu. Ini sabana taraso. Taraso sasudah masiak kuntang, sasudah manjua manggadai. Yo, cako tu. Ha? Batua lah, Mak. Ha. Kini ko kami yo ka mintak tolong bana ka Mak, Mak. Sabab kami ko datang kamari ka mintak aka ka Mak. Aka ndak ado siko, pai ka rimbo. Anu, Mak. Artinyo nak batuka-tuka pikiran jo Mak Rajo Angek tu, Mak. Batuka pikiran? Iyo. Pikiran angku-angku untuak ambo, pikiran ambo untuak angku-angku. Macam tu? Indak. Ah, rugi ambo tadi. Ah, anu, oh, Mak Rajo. Ba, Jo. Ka mintak patunjuak jo Mak Rajo. Ndak tabaliak, Jo. Ambo kan urang kurang aja. Hah? Ah, maafkan ambo, oh, Mak Rajo. Ayolah, salah ambo, iyo salah ambo. Jadi, tarutamo diri ambo sandiri. Ambo lah malawan ka mamak. Ah, minta maaf ambo jo tabiaik ambo tu, ah. Nah, jadilah. Iyo bana lai jo kasadaran kini ko Ajo minta maaf. Ah, iyo. Iyo. Ambo maafkan. Ah, sabaliaknyo ambo sabagai urang tuo, tantu ado pulo ko kasalahan ka angku-angku. Maafkan pulo ambo. Iyo. Ah, ka tando putiah kapeh pulo dicaliak ko, putiah ati bakaadaan kato urang, yo. Iyo, iyo, iyo. Ah, jawek salam ambo. Ah, marah, salam ambo. Iyo, iyo. Ah. Ambo jawek ka Mak. Ayo, Mantari. Iyo, Mak. Ah, maaf ambo. Ajo lah, weh. Salam, ndak usah basalam-salam. Tu bagai, Mak, ah. Ah, itu ndak barasiah jo namonyo tu. Jaweklah salam ambo. Anu, Mak, ambo ndak basalah. Ka mungkin pulo ambo ka Mak, ka mintak maaf. Durako lah ambo nyo, Mak. Ah, kalau baitu, Ajo mauluakan salam, ambo manjawek. Banyak. Indak, indak, Mak, indak, Mak, indak. Ajo takuik tu, Mak, ka basalam jo Mak Rajo Angek. Takuik baa, makan urang ambo. Harimau ambo. Takuik jo panaruahan Mak Rajo Angek tu. Oh. Indo, indak ka baa tu, Ajo. Bak dikatokan ndak baraka ambo. Singan bapisau tajam kamari dicarahkan sajo, batampak-tampak pulo barang ko, Jo. Ndak ka dia doh. Anak ambo, yo, tawi tarang ajo ka Mak Rajo, ah. Ha. Ambo ko yo agak anu, ah, agak anu, ah, takuik, anu, ah. Alah, Ajo, Ajo. Sabananyo gaganyo ko nan dareh tu. Ko nan pokok padang sabagian, ah. Suaronyo ko nan malapih-lapih, ah. Tapi nan isi ompong malompong. Ndak ciek tu. Ndak ado. Ndak sabagai alah. Urang maninjau ko lai jaleh den kau. gagah dari jauah. Rancaknyo danau tu kalau dicaliak dari ambun pagi. Iyo, batua tu. Aia hebat. Iyo. Ha? Santiang, indah, kato urang kini. Iyo, iyo. Ah, tapi kalau ditajuni ka bawah, kosong. Ndak ado apo-aponyo doh. Ah. Marandah, Mak, yo? Indak marandah doh, iko nan sabananyo sajo. Jadi, elok maninjau tu dari jauah, dari dakek ndak ado apo-aponyo. Ha? Danau Maninjau yo bariak, tapi indak bapasia doh, Ajo. Alah, Marajo. Cando harimau manjuruang kuku tu ndak elok doh. Karambia nan sadang panuah ndak baguncang doh, Mak. Namo se lai batang antokan, yo ndak? Iyo bana tanang antok, ha, indak bagoyak doh. Tapi masin buatan Japang dek, diputa namo jarjong. Ah, bisa tagang awak dek kanai listrik ni lah. Ah, mamandikan urang jan aia sagaluak, basah-basah marah. Kalaupun ado, ai, ko ado, ko, ah. Yo, yo, yo. Biasonyo urang nan manaruah tu samo jo pilem koboi, kan. Yo, yo. Baru mudo lai manonton pilem koboi ko. Lai, yo. Apa pilem koboi, yo? Tansano bandik ko indak basinjato, nan anak mudo pantang manembak. Iyo. Tapi kalau bapistol ciek surang, ah, baru sinan bakatantuan, iduik matinyo. Duel namonyo. Iyo, iyo. Ah, tapi nan apo ndak baa. Ajo kamu ah pulo. Ha? Nan baremek-remek ka dilapeh ka Ajo. Itu si giliak makan kalabu namonyo. Ah, kan lai jaleh, Jo. Ah, jadi ambo jawek salam Marajo. Tapi basaraik ko, Mak, ah. Ah, salamaikkan ambo. Iko ko nan tingga di balakang ko, beko nak jadi gadang ko dah. Ah, batua, batua. Kalau gugua beko bulu Ajo laweh agak salai turun janjang ko, rampakan bukik subarang kami tu. Timbun urang Piaman, di urang Piaman danau kami tu. Ah, itu kami sabalik ko marah. Yo. Jaleh lah dong tadi, yo, di baliak kami ko urang Pariaman ko. Yo. Ah, rampakan bukik tu. Buliah tatimbun danau tu nak mati rajo angek sinan. Ah, itu sumpah ambo. Ah, kok caro itu caro. Eh, yo, bialah ambo minta maaf ambo Marajo, ah. Ah, samo-samo. Bakarilahan kito dunia akhirat ko, Jo, ah. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Batua, batua. Babaliak kito ka pangka kaji, Mak. Yo. Bapangakan kami nan rancak kini ko. Tolong bukakan kami jalan. Jan sampai tarambau juo kami ka ngarai Porkas jo BT ko, Mak. Baa nan ka rancak, Mak? Tuh, tuh. Batua. Oh, itu. Iyo. Iyo tu, Marah. Eh, batua, batua, batua. Ajo? Iyo, iyo. Gitu. Kalau ditanyo baa nan ka elok, ya, di ambo mudah sajonyo. Papatah urang tuo awak kan mangatokan, talanjua suruik, talangkah kumbali. Iyo, iyo. Sasek di tangah jalan, babaliak ka pangka jalan. Iyo. Iyo, Mak. Iyo, iyo. Aratinyo, adok-i karajo lamo sabagaimano nan sudah-sudah. Iyo. Batua, batua. Ajo laweh, bangunlah lapau baliak. Iyo. Marah iyo bana batukang lah, baitu pun mantari suruik ka tani. Batua, batua. Nah, iyo bana pilin lah talingo lai. Janjikan dalam ati indak ka maulang karajo lamo tu juo. Iyo. Hah? Iyo, iyo. Indak ado urang nan ka marubah diri kito ko doh, kacuali diri awak surang-surang. Batua, batua, batua. Yakinlah tu. Ah, jadi nan kini babaliak sajolah ka karajo surang-surang. Iyo bana balakang bulek, eleh judi manjudi tu. Ah, itu satunyo. Iyo, iyo, iyo. Tarimo kasih, Mak. Sabananyo, Mak. Yo. Apo nan Mak kecekkan tu, bana sadono, Mak. Yo, yo. Syukurlah Mamak capek manjagokan kami. Kalau indak, mungkin anyuik kami sarantauan dibueknyo, Mak. Yo. Anyuik sadanyo. Ayo. Yo. Balingka Koto Pambatan, katigo jo Koto Tuo. Yo, yo. Kok indak Mamak turun tangan, gantiang ka putuih sadionyo, Mak. Ah, batua, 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 batua. Iyo, iyo. Tapi sungguah pun baitu, Mak. Untuak babaliak karajo asa, rasonyo sulik, Mak. Pokok ambo labiah. Ah, itu, partamonyo awak lah tandeh. Iyo. Urang indak picayo lah, Mak. Ah, salain daripado tu, yo, baa tu, Jo? Ah, kalau nan ambo, Mak, pribadi, ah. Caro urang kini ko minder. Atau kanai mental. Atau mungkin ko saher ambo bisa kanai. Kok dapek, iyo nak marubah-rubah tampek tagak kecek awak ko, Mamak. Ah, baitu, Mamak. Iyo. Iko kami nan batigo datang kamari ko, ah. Ayo mamintak bana bakeh Mamak, Mak. Apo tu? Ah, baoklah kami ko manggaleh, Mak. Apo karajo Mak Rajo Angek ka, kami turuikkan. Ah, nan baiak, Cah. Nan baturukkan tadi, baturukkan bapangakan, yo, iko nan turuk. Ah, nan baitu, Mak. Kok kateh ka Amak ado, kami kateh lah. Ah, iyo. Kok ka bawah, Mak, kami turukkan lah ka bawah. Oh, turuk. Ah, iyo. Ah, itu. Jadi, pendeknyo, Mak. Dek lain bahaso ko, Ajo, di kami baturuikkan. Iyo, iyo, iyo. Ko dinyo baturuikkan. Iyo, iyo. Samo sanak ati, Mak. Marah kurang Solok. Samo-samo mendaki, menurun ke lurah. Iyo itu. Samo-samo makan. Yo. Samo-samo ditahan. Jadi, bakato-kato urang, eh. Kapalang kasiah, Mak, ayo taruihkan kasiah dia, dah. Ndak ibo Mak jo kami nak batigo, kan? Alah sampai tu? Iyo, Mak. Tu, iyo lah. Kalau di ambo nan ado cuma nasihat-manasihat tu lah. Yo. Kok takalok ka manjagokan, lupo ka maingek. Yo, maingek kan. Tapi untuak manolong sampai ka bunjainyo, ambo ndak kuaso. Eh, tu ndak mungkin lah, kalian nak. Apolah nan ka dapek di ambo? Yo. Pitih indak, pangalaman jauah. Yo. Ha, ka ambo bao angku-angku manggaleh. Kalau dicaliak sandiri salawik salamo nangko. Yo. Pado ambo hanyo tukang ubek. Basorak di tangah balai mancarikan paruik ndak barisi, pungguang ndak basaok. Kok lai banyak dapek pitih ka dia, Indak pulo, dapek pagi untuak patang sakadar jan maimpok ka pusako se nyo ko. Apo lai badan ko lah tuo. Iyo. Lah makin lamo makin jai-jai rasonyo. Ha, kok saisuak maso tulang lai kuat, pangana sadang tajam, manga mangecek. Bak urang dikaokan pulo, taga dek suratan juo nan malang. Iyo, iyo, iyo. Nah, ya, nan tidak ambo cubo saisuak. Yo. Sajak dari nan ala taruih ka nan haram bakaokan tu. Oh, oh. Alun ka bara jo urang angku-angku kini ko lai doh. Eh, alun lah. Ha, oh, pareman ka dikatokan. Alun lah. Manarimo upah batinju se 3 tahun lamonyo di Medan. Oh, di Medan tahun, Mak? Iyo. Di Labung Tandai, di Muaro Aman manggalapkan ameh. Nah, lai urang nan 3 hari 3 malam dak turun-turun dari lapiak koa. Wah. Iko lah urangnyo, Rajo Angek. Ya, santiang juo, Mak. Ya, minum ka dikatokan. Alah, nan mutah kayak, sodo isi tambusu kalua, kateh, alah, jo nan marasoi. Ah, macam nan tu mabuak saisuak. Tak masak matah jo, Mak, dulu. Eh, iyo, iyo. Ah, manjua ramuan bin, mansejundaikan urang, manggayuik. Astagfirullah. Kalau ambo baco, yo raso ndak ka baampun doso tu. Banyak angku-angku sambuah, sagarobak tulak pangalaman buruak. Iyo, iyo. Adek itu juo lah mangko ambo banasihat ka angku-angku. Ambo lah kanyang jo judi ko, lah kanyang, lah pasai, lah pueh. Iyo. Jadi nan kini, alah. Iyo. Amuah ambo mambawa angku-angku manggaleh, tapi lai ka taturuikkan manggaleh ubek. Ah, itu yang nan ka baco. Ah, lai ka lanteh angan bapidato ampo di tangah urang rami. Macam-macam parangai manusia nan ka diadok-i ko. Iyo kan itu. Bayangan sahari di marah kini ko, ah. Yo. Barang dak bapokok, tajua maha. Yo, yo. Nah, kalau lah tamuloi bakatubah beko, pantang mantak ka mandapek pitih. Ah, manyakinkan urang nangko, ah. Iyo, iyo. Lai ka tabuak pangana. Cubo gunam-gunam bana dulu. Ah, Jo. Iyo, itu aja tu, Mak. Iyo kan itulah. Kan itu mangko awak ka baraja ko, ah. Yo. Ah, taroklah. Kalau iyo ka pai, yo, kapandaian angku-angku. Mantari manga nan bisa? Iyo, kalau den bisa badendang tu, no, Mak. Ah, balagu, bisa yo? Manari, basilek, basulap saketek-saketek. Ah, mangecek sagalo baso, ah, lai den cucu, lai pandai jo den, Mak. Ah, itu tapakai tu untuak hiburan beko. Iyo. Hah? Bisa tu. Iyo, iyo. Pangumpuakan urang beko di ma ka manggaleh ubek, eh. Lah tapakai tu mantari. Apo, Jo? Alun picayo den, eh. Baterai ciek dulu nyo, pandai indak? Buliah, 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 Jo. Cubo lah, danga lagu den, Jo. Ha, tu, cubo lah. Aku bahasa India ko, Jo, ah. India lah. Mere ke parkana tarbai hela. Ah, bahasa Cino. Bahasa Cino? 青天朗朗，射天晴。 Inggrisnyo ko danga lah, Jo. Ah, jadilah, alah pulo tu. Banyak tu, ko ka balakangnyo. Ah, kalau marah, ayah kapandaian. Bapidato lai barani. Hai, kalau bapidato deh, bana dikecekan deh, Mak. Ah, cubo teh. Ha, ka diteh ciek, ah. Iyo. Sungguah pun surang jo baduo nan indak disabuik namo, indak diimbau gala. Namun nan manjadi ujuik jo mukasuik kami dari silang nan bapangka, karajo nan bapokok, iyolah nan sarampak sapapak, yo, kapado angku-angku alek kami. Manga iko namonyo? Hah? La ilaha illallah. Hah? Itu pidato di rumah urang baralek tu, marah. Itu kan pidato namo lah. Cubo kau kan pidato propaganda manjua ubek. Oh, pidato kampanye. Ha, tu. Bahaso kininyo bahaso farmasi. Promosi. Hah? Promosi. Promosi, bukan farmasi. Hampir samo bunyi. Ah, cubo lah tarai dulu, Pak. Ah, jadilah. Ah, ko contohnyo. Ah, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara, Ah, ini minyak bukan sembarang minyak, tapi minyak dari utak ula yang hidup di puncak Gunung Singgalang. Ah, saudara-saudara ula, eh, ula-ula saudara, kamanjuran, batua dah bagalak, ah, tarik, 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 tarik. Kamanjurannya telah tamusawar ke mana-mana. Ah, bisa mencegahkan 1000 penyakit. Kalau penyakit pinggang, gosok di mana pinggang. Iya, iya. Ah, sakit godok, eh, sakit golok, eh, gosok di mana kepala. Iya, iya. Ah, kalau sakit gosok di mana gigi, dia sakit gigi, gosok gigi. Sakit darah tinggi. Ah, gosok di mana tinggi. Ah, kalau urang baranak, baru cakap. Ah, gosok di mana anak. Dia batua kali galak, ah. Ah, iko mancimooh namo ngah. Alah, alah. Baru mah, Jo. 4 tahun lai marah baraja, baru bisa pai jo sungai. Eh, batua dah. Ah, tapi bisa diasuah. Bisa, ya? Asa rajin maapa, sudah bisa dipakai, gitu. Oh, iyo, iyo. Ah, tapi syaratnyo banyak-banyak latihan, yo, marah. Oh, jadi, deh. Ah, kini ko, Ajo pulo lai. Ha, giliran Ajo. Ajo Laweh manga nan bisa? Ah, kalau dek ambo ka Ajo ko mah, ndak ka mamantang ko doh. Tapi dek karano ambo ko lah bapangalaman balakon nasi, Iyo, iyo. Ah, mangkonyo ambo nan bisa mahidangkan ka tangah. Ha, sasudah Mak Rajo Angek ko bacarito, bungkuih mambungkuih kalau dek ambo ko, ah. Ah, lanteh angan ambo ko. Ah, barati pitih ka pitih jaleh ambo ko. Ah, nan cocok ndak itu doh, yo lah. Mancaliak potongan lai agak cangok. Kadang-kadang lai agak sarupo urang pandia ko, ya. Ah, tugaih Ajo tukang pancing di lua. Tu nan cocok. Oh, tantu iyo, ambo kan di lauik tingga tu lah karajo ambo tu. Pancing mamancing, ya. Iko ndak mamancing. Karajo ambo bana. Banyak pulang ka daguak mah. Sadang ambo lamak-lamak bapropaganda beko. Ayo. Ajo manyalingkik di tangah urang rami sambia maocoh-ocohkan pitih nak mambali ubek. Ah, tantu beko urang lain tapangaruah tu, urang bakuliling tadi. Oh, mamanciang. Ah, manciang. Itu karajo Ajo. Manciang, ya. Yo. Ah, itu padek bana tu bagian ambo. Sabab kalau urusan mahondoh-pondoh, pangalaman bana di ambo tu. Sabab di Piaman, ah, kalau lah musim tabuik, tundo manundo, hondoh mahondoh, Iya, iya, iya. Salingkik manyalingkik. Oh. Pokoknyo untuak sayok-sayok taraju lah. Ah, tu lah biaso tu. Oh, urang banyak osen batambuah, ya? Ah, tu ah, itu nah. Yo, tabuik, ah. Ayo. Karajo nah tu, ah. Ah, baiaklah. Kalau macam tu, lah. Iyo, iyo. Angku-angku ko luluih sadonyo. Ah, batarimo. Ah, iyo tu tadi. Ah, tapi baa caronyo? Iyo, iyo. Ah, iyo ditarimo juo sudah. Ah, kan iko. Gadang je. Ya, nanti bacaro, danga caro. Jadi, baa caro? Kamujuran, sa mandanga batarimo, danga lah. Angku-angku nan batigo ko mangumpuakan pitih 15.000 surang. Oh, batua. 15.000? Yo, 15.000. Gigi salejau. Lah, nan ambo perai. Sabab bakapandaian. Oh, nah, iyo tu, yo. Ah, tantu angku-angku punyo pitih, nan ambo ko punyo pangalaman, tantu kunsi gendong awak namonyo. Oh, itu. Ah, itu ciek tu lah. Iyo, iyo. Nan kaduo, kito bakunsi ampek. Babagi rasaki samo rato sajo. Iyo. Lai samo dicari, indak samo dimakan. Eh? Lai samo tabaliak. Tabaliak. Oh, tabaliak. Iyo, tabaliak saketek. Indak samo dimakan. Ah, lai samo dimakan, indak samo dicari. Ah, iyo, itu, itu, itu. Tapi ingek, jan sakali-kali gali ari kawan kambo. Iyo. Lah, Rajo Angek ko eloknyo lah barabi. Iyo, tapi iyo, iyo. Kalau cotok ateh makan bataduah, makan banyak karajo caliah, den pacat di tangah jalan sudah. Ha, tu ah. Dah, dah. Ha, atau den gurinda jo kaki surang-surang. Mantari. Jaleh kan? Iyo, iyo. Dangalah, paringekan ko. Iyo. Angku-angku kami badagok badan ko ni. Iyo, iyo. Ah, jadi paragede den buek. Iyo, iyo. Lah usah manasa beko. Tinggal pikia-pikia bana, lai katakau kan tu. Ah, Mak Rajo Angek. Sabab kami ko datang ka siko ko, iyo lah jo niaik elok, eh. Nah, iyo. Ah, kalau manuruik pangana, den kini kan. Iyo. Ah, indak ka mungkin kami ka mangkhianati mamak, Ah, syukurlah kalau macam nantu. Tapi ku paringekkan ko, ha. Iyo, iyo. Apo lai kalau ka bapanggang maco di kida, alah. Iyo, iyo. Korupsi caro kini nyo. Iyo, korupsi. Ha, aratinyo, urang bajariah mancilok-cilok di balakang. Itu ah, di kawan kan. Ha, biapun ambo indak tahu. Mamatah, mamatah, Mak, eh. Banyak mamatah. Iyo. Mamatah salai-salai ko, Mak, yo. Kato kan ambo indak tahu. Tapi angku-angku dimakan sumpah. Iyo, iyo, batua. Mangatotong paruik tu cando ka malatuih, tapi nan umua panjangkan lai tak tahu. Indak tahu. Oh, iyo. Itu di dunia tu baru. Indak takau. Ah, beko di akhirat jo kaki ditundo malaikat masuak narako. Jan bagara-gara angku-angku itu tukunan kapado urang nan korupsi ka korupsi tadi tu, nan mancilok-cilok di balakang. Alah, jaleh. Apo tu, Jo? Ah, kalau di Ajo Laweh, asa kadapatan, ah, mambuek salah. Ah, dipersilahkan saja itu Mak Rajo Angek mambunuah tagak-tagak saya. Tapi jangan, Yo, maso awak sajolah. Ah, iyo, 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 iyo. Tapi kok kadapatan, usah pulo digayuang ambo mambana ambo. Kok dilambuik angek ka batu ndak baa doh. Lamo maiduik ko yo. Yo, jan bagalan pulo ambo. Ambo lah takuik. Nan kilat khusus mintak jo. Nan tangan taelo mayik tingga. Ampun, kalau itu ampun. Ah, rancak dingin jagi ambo minum, ndak abih sakali jan. Ah, jadilah. Nah, ko bana-bana ko. Ah, iyo, Mak. Iko rancana jalan kito lah. Alah sasuai bi pai tadi ko jo. Iyo, iyo, iyo. Mulo-mulo kito kulilingi Sumatera Barat ko. Iyo. Sudah tu mailia juo ka Jambi, ka Linggau, ka Curup, Bangkaulu, Lahat, Palembang, Tanjuang Karang, ya. Iyo. Pendeknyo kota-kota di Sumatera ko lah. Iyo, iyo, iyo. Kito masuak itu. Iyo. Gurila, abih, iyo. Abih tajalani sadonyo kito manyubarang ka Jawa. Oh, iyo. Ka Jawa tu, yo. Ka Jawa, lai ko. Lai jo giriak-giriak Pulau Jawa tu kito masuak ajo beko. Iyo. Sahinggonyo bajalan panjang, badolang-dolang, saroman kumpai anyuik, di mata sadai lai jo tu beko. Nah. Baa jo? Baa jo? Usul ciek, Mak. Yo, apo usul? Ah, sabab dek kito ka bajalan babulan-bulan, atau mungkin ka batahun-tahun ko, ah. Kok dibaok jo bareh sorang-sorang banyak. Baa tu digalan den. Alah. Sabab dalam parjalanan ko payah ko. Payah. Baa payah? Misalnyo, inyo kan ka disuruah bagai batanak, manyasah, sudah tu, oh, banyak tu guno, eh. Tapi tu namonyo bajalan batungkek tabu jo. Hah? Rancak yo rancak. Iyo. Tapi bara makan ongkoh? Ah, iko bukan piknik jo. Alah, dek Ajo ko kayaknyo kok dipalapeh kandak kini salero ah. Ajo baruak-baruak ah diangkuk tu salero. Ajo pasang lai ko. Lah. Ya. Sudah tu cari panggalan panjang ka tunggak tangah. Ya. Tapi hati-hati ka cabiak lai. Ya. Indak lah nyunyuah bana ko. Kama ko waden cari panggalan ko, Mak? Usahokan kama dapek, lantikan. Tapi kan waden tukang panciang, Mak Suah. Ah, kalau sato pulo den bakarajo, beko den nampak dek urang, kan pacah main wak ko, ah. Nan jaleh cari panggalan dulu. Mamasangkan beko mantari bagai. Nah, nan marah? Hah? Bali tapuang lingkari tanah lapang tu. Oh, lingkaran bulek, Mak? Lingkaran bulek bapangakan pulo. Sagi ampek. Ah, caronyo, Mak? Alah, itu sailang akan. Cempong suduik limehnyo tu saketek cici-ciciakan di tanah tu. Itulah garih tu namonyo. Pantun, ah. Sudah, sudah. Karajokan sudonyo. Namang karajo surang-surang. Tadi lah tinggi juo. Jadi, jadi. Hei, apo ka mangan siko ko? Sia, Pak? Ka mangan siko ko? Anu, Pak, Lalu ubek, yo? Indak, Pak. Tapi ambo disuruah dek apak nan basisungok dek, Pak, ah. Ndak buliah mangaleh siko. Hah? Suruah urang tu kamari. Urang ma, Pak? Iyo tu. Oh, selamat pagi, Pak Komandan. Ya, kaba, Pak? Niaik ka manggaleh siko, yo? Mukasuik iyo, bah. Ndak buliah. Nan tak mambuliahkan sia? Ambo. Ambo patugas di pasa ko. Sabab mangko ndak buliah? Ah, itu paraturan tu. Oh, jadi manuruik paraturan di siko, urang ndak buliah manggaleh, baitu? Sinan barani malawan patugas, eh? Ambo ndak malawan patugas doh, Pak. Tapi ambo heran, di siko pulo lah baru basuonyo pasa nan malarang urang manggaleh. Kami bukan urang malarang manggaleh. Ha. Tapi manggaleh ubek. Apo besonyo ubek jo barang lain? Pokoknyo sainggonyo ndak buliah manyampik, mamakak dalam pasa ko. Namonyo pasa tantu iyo mamakak, Pak. Kalau ndak suni dalam hutan. Agak-agak muncuang saketek, gai. Hati-hati, Mak. Manantang den ko yo, ha? Oh, sansai awak, Mak. Anu, selaku marah ya, kalau sansai. Iyo, den takuik, Mak. Karajokan taruih, bia den salasaikan patugas ko. Oh, Mak. Iyo bagak yo, ha? Ka manyalasaikan patugas yo. Makan tu. Rancak. Di den dima sajo jadi, Pak. Bapangakan sajo jadi, baa andaknyo dek Pak. Ondeh lah. Kalau baitu, Mak nan mancubo den, yo. Ka ambo cubo. Iko sataraju angek, Pak. Sajak satapak turun dari janjang, ati lah bulek. Sakali laki-laki, tatap laki-laki, Pak. Oh, dah cilako. Pokoknyo ka kantua. Barangkek kini ko juo. Barangkek, malah. Udah. Lah, sampai deh. Eh, cilako. Pasang taruih. Dipasang lah. Manggaleh taruih. Ndak ado urusan ko doh. Kantua acah. Oh, Marah. Oi. Oh, Rajo Angek tadi kama, eh? Ah, den iko den salah, den jo Mak Rajo Angek ko, barani-barani bahabisan. Oh, batang baparah awak ini, eh. Ah, manga pulo lah petugas ka dilawannyo. Wah, mati kito, eh. Indak bagaleh batu digaleh namo nah. Yo, yo. Bisuak-bisuak aja kan bisa juo. Jadi, awak lai. Ah, itulah, kalau lah macam iko jadinyo, aden bialah ndak bakarajo lah, dah, den takuik den. Yo, baa tu caro? Ndak lanteh dangan den dah. Manuruik an bala urang caro iko kah? Yo, yo. Ah, yo gaca den dek nah. Cuman tadi padiah lah. Jo, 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 oh, Jo. Lanteh dangan den, Jo. Tasasak den ka aia, Jo. Eh, jan pai-pai dulu. Indak. Kok, antah ka baa kajadiannyo, kok. Paruik. Tahan lah curu tu dulu. Paruik den mailin. Kok alah ranai. Ah, jan pakai pilin-pilin lah lai. Jan kara-kara lah, tunggu dulu. Ini, pai lah, Jo, talok den tu sangat. Talok den tu. Eh, tahindak lah, nan jalan ado lo malapetaka nak ko. Di, salamaik tu lah nak ah. Awak kok bagaduah-gaduah deh, jauah nan alah lah nak. Iyo, kan itulah. Iyo. Ah, tu Rajo Angek ah. Bah. Lai galak ah tu ah. Onde. Lai galak nampak dari jauah ah. Oh, syukurlah, syukurlah, salamaik nampak mah ya. Iyo. Lai salamaik, Mak. Beres. Itu iyo, ya. Taruih bukak, tapi ndak buliah balayia lah. Manggaleh taruih. Oh, manggaleh taruih, ya? Iyo, iyo. Ah, Marjo. Ah, cubo tarangkan, Marjo. Baa lo carito tadi mangko lah sampai lapeh tengah ko? Eh, iya, iya. Kan iko nah Rajo Angek. Iya, batua. Ndak luluak entak ka tanaman dinyo doh ko. Ai, ko caritonyo lah. Iyo, iyo, iyo. Ai, cubo dangakan nak ambo carito kajadian nan tadi di kantua tadi lah. Iya, iya. Baru sajo ambo masuak ka pintu kantua. Alah. Yo. Ambo sintakkan tali jantuang kumandan. On. Ha? Lah. "Assalamualaikum," jar den. "Waalaikumsalam," katonyo lamah. Onde, patah lidah. Iyo, den tantang incek matonyo dalam-dalam, nyo marunduak. "Matiang," jar den. Ha, di awak pulo. Itulah basaraton, ya. Dangalah. Ah, sudah itu, ya, anak buahnyo nan manangkok den tadi, ya, nan mangadukan kumandannyo tadi tu, waden dibaonyo ka kamar nan ciek nan sabalah lai. Oh, iya, iya, iya. Wakatu itu, ayo, agak badampong jo darah den saketek. Badampong juo, ya? Iyo. Oh, iyo, digurinda jo beko den dalam biliak. Dalam ati kan? Iyo, batua, batua. Ah, mulo-mulo, alah, dimintaknyo KTP. Den agiahkan. Den pacaliakkan jo surek-surek bebas G30S, surek katarangan barkalakuan baiak, iya, surek katarangan sihat dari dotor, tamasuak jo surek-surek Bimas. Oh, langkok ka saudara, ya? Iyo, indak tamasuak ka surek utang pupuak. Iya, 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 iya. Ah, iyo, ndak lamonyo angguak-angguak. Baru tibo tanyo jo siasek. Ah, janyo. Batua bapak malawan patugas? Iyo. Malawan patugas? Ah, pura-pura tacangang pulo ka awak. Iyo, iyo, iyo. Nah, indak batua tu doh, Pak. Sia mangecekkan ka Apak? Iko anak buah ambo nan malapor, janyo. Ha? Ya. Kan iyo apak nan manantang kami tadi, janyo anak buahnyo tadi. Iyo. Iyo, keceknyo. Iyo, bapak pasti salah mandanga nyo. Iyo. Kato kumandannyo pulo malanjuikkan. Iyo. Apak mangatokan ka manyalasaikan anak buah ambo. Ondeh. Ka manyalasaikan urusan di kantua, iyo, janyo ambo. Tantu ndak mungkin di tangah pasa urusan ka dilansuangkan. Iyo. Ha? Apak mangatokan ka bacubo jo patugas. Mancubo mamintai manggaleh, Pak, janyo ambo. Iyo, iyo, iyo. Ha? Iyo. Ha. Apak mangatokan sakali laki-laki, tatap laki-laki. Ado buktinyo, Pak, janyo ambo. Apo? Ha? Situ. Mbok tanang sajo. Enak. Tanang sajo. Ha. Tapi sagalo maripat lah putuih ko. Induak kaki suok ambo ko lah manyatu jo bumi alah. Apo mukasuik apak mangatokan dima sajo jadi, manga sajo jadi, tasarah. Mandanga tanyo nan pangabisan ko, den tasengen. Sabab jawab lah basadio kan ko? Iyo, iyo. Janyo ambo, ya. Iyo, iyo. Mukasuik ambo bakato bak nantun, Pak. Karano ambo ko rakyat, patuah ka pamimpin. Dima sajo jadi, itu iyo kato-kato ambo tu. Iyo, batua. Aratinyo dima sajo diagiah tampat untuak manggaleh, jadi. Iyo. Ha, manyarah awak tu, manyarah. Iyo. Dilia tu kato bapak, jadi. Di dakok tukang sayua sabalah tu, jadi juo. Iyo, iyo. Ah, oh, bapak suruah mambukak galeh di usuak pasa taranak sabalakian tu, ah. Jadi juo. Indak baa doh, jadi juo. Jadi nan jadi itu, itu mukasuik ambo, Pak. Iyo. Nan pokok ambo bisa manggaleh di pasa ko. Hah? Duduak nah, yo. Ah, yo. Apak katokan manga sajo jadi itu, itu kan namonyo baujuang kecek tu. Hah? Keceknyo? Iyo, kan manantang tu. Iyo. Astagfirullah. Lai ka mungkin manuruik bapak-bapak, ambo lah sajajai ko ka malawan ka urang mudo badagok macam bapak ko? Iyo, iyo, itu kan ndak mungkin, iyo, iyo, iyo. Batua, batua, batua. Nah, kan itu. Cuman nan mukasuik ambo mangatokan manga sajo jadi. Iyo indak bisa bajaga ubek, manggaleh sitara bagai. Batua. Atau manggaleh aia suruik. Iyo. Pendeknyo manga se lah, asal ka bisa dapek makan. Ah, sudah tu janyo. Tasarah tu apo maknanyo tu? Itu kan baujuang kecek tu. Keceknyo? Iyo. Ambo jawab, iyo baujuang, Pak. Ujuangnyo tasarah baa nan ka elok. Oh. Wah, kan iko ko. Iyo. Umpamo janyo patugas iko indak buliah manggaleh, apo buliah buat, malang lah anak ambo ka makan. Nah, iyo, iyo. Tansano lai santun maliek nasib ambo mancanangko mancari iduik, alhamdulillah. Taruihlah janyo bapak-bapak siko, musti masuak pinjaro, ambo masuak. Cadiak, Pak, cadiak. Patuah, taat manuruik kato pajabat. Ah, batua tu lah. Nah, ruponyo mandanga nantun tabasuiknyo galak. Oh. Iyo. Anggotanyo nan lain lah sato pulo marahai. Galak, yo? Iyo, kasudahannyo ambo dilapehkan. Nah, baitulah tadi, dunsanak pandanga, lah kami katangahkan carito humor Bakaruak Arang di bawah arahan Yus Datuak Parpatiah. Maafkan kami, dunsanak, tapaso dikarek dulu carito tantang nangko. Insya Allah, ndak lamo lai sambuangannyo ka manyusul pulo. Alah lah sadiang tajarang kini tu. Basaba saketek yo. Baa kasudahan kisah Ampek Sapilin ko, tunggu sajo hari mainnyo. Akhirnyo, kok ado nan takirah jo takirai, talaik rawik ka ujuang, tapungko karek ka pangka, taloncek muluik di nan rami, rila jo maaf dipuhunkan. Sainggo tu dulu, salam jo maaf dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik basuo baliak jo dunsanak-dunsanak para panggemar Balerong Group Jakarta. Kini kami mancogok pulo maantakan sambuangan curito lawak Bakaruak Arang nan lah baredar babarapo bulan nan lalu. Dibawokan dek Ampek Sapilin, Syamsi Hasan, Herman Kumar, Anas Ben, dan Sutan Rajo Angek. Tarimolah kini Bakaruak Arang seri kaduo di bawah arahan Yus Datuak Parpatiah. Salamaik mandangakan, dunsanak. Oh. Iyo, iyo. Anggotanyo nan lain lah sato pulo marahai. Galak, yo? Iyo, kasudahannyo ambo dilapehkan. Dibuliahkan manggaleh, tapi indak buliah pakai layia, sabab mangganggu urang lalu lalang. Iyo, iyo. Indak buliah pakai mik, sabab mangganggu urang manggaleh sabalah manyabalah. Iyo. Nah, itulah nan tajadi tadi, angku-angku. Iyo. Tuan alah manolong, lai salamaik. Salamaik. Antah nan tadi simpanan-simpanan ka lah ka nan mambantu, antah iyo lai urang ibo ka awak, antah iyo lai rasaki ajo lai ka makan. Mungkin dek kecek kami, Mak Rajo Angek tadi ko lah ditangani urang di dalam. Alun, Mantari. Ndak dapek di ambo ditangani-tangani urang tu dari kaciak doh. Iyo. Alun paranah kanai gantiak lai. Iyo. Ko Rajo Angek ko, tahu marah. Tapi karajo Mak Rajo Angek tu maundang panyakik bana tu manuruik ambo. Ayo. Kecek Mak Rajo tu kadang-kadang kareh amek. Padia. Kecek musti iduik di tangah balai. Iyo, iyo. Jan mati satokok awak. Oh, iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo. Awak di rantau ko mah, yo? Iyo. Sinjato kito urang Minangkabau ko kan muncuang. Oh. Tansano indak jo muncuang anak kabau nan bapasang taji tu, ah. Iyo, iyo, iyo. Alah dijajah Majapahit gitu. Oh, itu sejarah tu, ya? Yo, yo. Ah, tapi nan cakak tigo hari pajalanan ilak kan. Iyo, iyo. Nah, ka basarang di badan kalau antaro cacah ka batinju jo urang. Iyo, iyo. Jadi, kalau dipikia-pikia bana nah, ayo barani Mak Rajo Angek. Iyo, barani. Lai pulo, tapek-tapek se jawek Mak Rajo di kantua ni, nah. Iyo, tapek-tapek, tapi ndak tapek-tapek macam nantun sajo doh, Mantari. Iyo, iyo. Marah, Ajo. Iyo. Tapi bapikiakan. Babuek barang tu mangkonyo ado. Iyo. Nah, jadi kalau kito ka mahadoki nan busuak, tutup idung dulu. Oh, ditutup idung, ndak bakaramak sajo doh. Aratinyo basadio-sadio awak. Sabalun payung, sadiokan, eh, salah, ya? Sabalun ujan, sadiokan payung. Ah, batua. Itu. Ya, jadi Mak, kadang-kadang kan aluih-aluih, tu bawaan bagai. Ya, kan itulah, dek lah tuo, eh. Iya. Ah, jadi, Mak, pangalaman Mak tadi tu, ah. Ah, samo bana jo pangalaman dulu. Bana pangalaman Mantari? Ah, katiko bagolak dulu tu, ah. Apo carito lah, ya? Aku panah lo den ko, Marah. Panah lo den suruah mamak ko, ah. Panah den ditangkok PR dulu. Hah? Dek tatuduah maantai urang lua nasi ka rimbo. Oh. Ah, den ko, ah, dibaok no ka markas APRI. Heeh. Dek bukti kesalahan den memang basuo. Iyo, iyo, iyo. Jadi hukuman musti den tarimo tu, Mak. Musti tarimo, yo. Tantu yo, tantu yo. Tantu yo. Kawan-kawan nan samo tatangkok ndak cando urang lai. Ndak cando urang lai. Kalau kalua dari sinan tu, ah. Lah balau, ah? Iyo, lah balau surang tu, no. Iyo. Tiok ditanyo, lakek lampang cetar. Tibo lo nan lain mananyo, di kaki malayok lo ka dado, yo, Mak. Tateleng-teleng, ya. Giliran den, yo, Mak, tu, ah. Iyo, iyo, iyo. Giliran den pulo lah sudah tu, yo, Mak. Ah, tapi, yo, mudah-mudahan lah, yo. Lai ndak kanai saketek juo den. Apo caro tu? Ah, baru sajo nyo ka maangkek tangan jo, Mak. Hah? Ah, dek lah manggagau-gagau duluan. Lah manggagau den dulu. Ah, alun kakinyo ka naiak jo, Mak, lai. Ah, dek lah mamakiak dulu, Mak. Manggolek-golek den di lantai. Ayo, panjang. Ah, ka sudah, Mak, lah. Panjang ka Mantari ko, ya? Mungkin dek ibu. Iya, iya. Dek ibu dah mancaliak den jo, Mak. Ah, sajantiak dak ado kanai tangan den. Sajantiak dak ado kanai tangan den tu, Mak. Oh, Mantari. Ayo, aka nan paralu, ya? Iko aka nan paralu sabananyo. Ah, iyo, balain pulo sejarahnyo dek Mantari pulo, ya. Kalau dek Mak Rajo Angek, ah, jo bagak malapehan diri. Iyo. Tapi dek Mantari, jo aia mato. Jo aia mato malapehan diri. Tapi kan hinduak-hinduak. Jo, tapi kan salamaik juo nan jadi. Iyo, taroklah salamaik, tapi aka panjang dek Mantari. Ah, iyo, kan paralu salamaik. Ah, cuma ciek nyo, Mantari iyo lai salamaik, nah. Iyo. Tapi ka aia, ka aia lah Sarawak. Indak. Iyo, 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 iyo. Mancuru, mancuru. Ayo. Ah, bari malu je nyo. Alun dima-dima lah ka aia. Jan bari malu deh. Ka aia baa ko, waktu den pai. Kancing-kancing, ah. Waktu den pai tadi, baa ko, Mantari? Hah? Waktu den pai tadi, maliek den pai nyo garik, macam tu. Retek lutuiknyo, retek lutuiknyo. Mancurunyo, mancuru. Lai, lai, lai. Nah, pokoknyo tasasak ka bandanyo. Ha, itulah nan tajadi di badan, eh. Ari kini lah jantuangan lo, Mak, kini. Itulah. Ya, ah, ah. Ah. Aba ka indak denyo. Sadangkan mancaliak Mak Rajo Angek dibaok patugas sajo, alah mancu barang tu. Itu. Iya, iya, iya. Ah, itulah apo lai ka dibaok pulo ka markas, oh, apak tantara awak ko, ah. Iya, iya, dituduah pulo pambarontak. Ah, jan ka sarawa mantari mancoro lai jo salemo-salemo mungkin dak kalua daripada. Ah, jadi baa lah, Mak? Ah, lah patuik dimulai manggaleh, kan, Mak? Lah, tu tadi? Ah, lah patuik. Ah, taruihlah. Indak balain-lain baso, ko, eh. Itu ado bagalah-galah, Mak, kan? Ah, ya. Taruih. Lah patuik, ya? Lah, ai. Ah, iyo, lah patuik, ya. Ni urang Solok. Iyo. Iyo, ndak bako deh urang Solok tu, baa lah, Mak, tu. Hah? Caro, eh? Iyo, sampai kiamaik nagari. Tapi lah, pisah Solok dah. Ah, jadi, kalau itu banyak. Hah? Kalau laki Sarawak tu. Ah, minta nangko salah, minta nangko salah. Ari lah tinggi urang lalangang. Ah, nan ari ko ndak usah kito manggaleh dulu, lah tangguang. Ndak lah jadi, kan? Ah, ndak jadi. Kito lanjuikkan parjalanan, untuang-untuang barisuak kito dapek rasaki. Oi, dah, dah lah, ya. Barakik-rakik ka ulu, baranang-ranang ka tapian. Basakik-sakiklah dahulu, basanang-sanang kamudian. Cukup. Cukup. Iya. Pelan-pelan saja, ya. Biar lambat asal selamat, tidak lari gunung dikejar, alon-alon asal kelakon. Ya. Anak-anak duduk. Duduk. Bagus. Sebagai putra bangsa yang punya adat sopan santun, harus pandai menghargai orang tua. Duduk yang tenang. Ya, begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, saudara-saudara, adik-adik sekalian, tadi kami telah hibur Anda dengan permainan musik campuran. Kenapa kami bawakan kesenian campuran? Kenapa dia punya syair Sumatera, dia punya irama Jawa? Itu menunjukkan kesatuan nasional. Kita bernaung di bawah Garuda Pancasila, lambang negara Republik Indonesia. Ya. Sebentar lagi akan kami hibur saudara dengan irama Sulawesi dalam bahasa Kalimantan. Lagu Ambon dalam kata-kata Irian, lagu daerah Lampung berbahasa Bali. Sabar, Pak. Kami telah kunjungi seluruh pelosok Nusantara. Sejak dari Sorong di ujung timur Irian Jaya sampai Banda Aceh di ujung paling barat Sumatera sana. Tidak lain kedatangan kami adalah untuk perkenalkan kebudayaan leluhur nenek moyang kita. Kebudayaan yang mana tu, Bung? Yaitu permainan debus. Iya. Debus sebagai warisan bangsa yang sekarang sudah langka, yang jarang bertemu, sulit dijumpa. Apa itu debus? Debus adalah pertunjukan ilmu kebal. Menari di atas pecahan kaca, dibacok dengan golok tidak mempan, kepala dipalu dengan besi berkalung rantai yang sudah dibakar sampai hangus. Ya, tenang. Saudara, kami akan lakukan juga pertunjukan yang paling mengerikan, yaitu potong leher sampai putus, kemudian disambung kembali seperti semula. Sabar, Pak. Keluarkan golok. Bukan yang itu. Yang paling tajam. Ada yang lain? Ya, ya, boleh. Hatta, ya, siap. Tunggu, belum mulai, saudara. Jangan kaget. Perhatikan benar-benar, Pak. Ini bukan sulap. Ini bukan tipuan mata. Tapi ilmu bernilai tinggi, saudara. Bapak-bapak, saudara-saudara, permainan debus sangat berbahaya. Salah-salah bisa bawa maut. Kenapa kami berani pertontonkan ini permainan? Apakah kami menyombongkan diri? Apakah kami mencari lawan? Apakah kami mencari musuh? Tidak, Bapak. Maaf. Kami ke daerah ini untuk mencari sahabat. Jauh-jauh kami datang untuk mencari kawan, bukan untuk perang ilmu. Di Indonesia hanya ada empat daerah yang terkenal dengan permainan ini. Satu Minangkabau di Sumatera sana. Kedua Aceh, tiga Makassar. Dan yang paling termasyhur adalah daerah Banten, Jawa Barat. Sekarang kami berada di pusatnya ilmu debus. Kami berada di tanah Banten, negeri dedengkotnya ilmu kebal dari berbagai aliran. Pendekar-pendekar hebat lahir di sini, Pak. Maaf, Pak. Kepada bapak-bapak, orang-orang tua kami yang punya ilmu setaraf dengan saya, Rajo Angek, tolong jangan diganggu pertunjukan ini. Mohon jangan diganggu, Pak. Benar-benar saya bermohon. Sekiranya kami yang datang secara baik-baik diterima dengan cara yang tidak baik, apa boleh buat? Terserah Bapak. Selisih tidak dicari, bertemu pantang dielakkan. Umpama kata leher teman saya ini yang sebentar lagi akan dipotong tidak menyambung kembali karena diganggu, utang nyawa bayar nyawa, Pak. Bapak mau coba? Silakan. Tapi resiko tanggung sendiri. Tangan mencincang, bahu memikul. Paham? Paham, Pak? Terima kasih. Maaf. Debus dikatakan orang Barat black magic, ilmu hitam. Bukan ilmu hitam. Debus bukan sihir, bukan kerjaan setan, tapi bukti pendekatan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Sabar, Pak. Satu lagi permintaan kami. Tolong diperhatikan, ya. Tolong diperhatikan. Sebelum pertunjukan dimulai, kami harap kepada ibu-ibu yang tidak kuat melihat darah supaya jangan tonton ini permainan. Pada bapak-bapak, saudara-saudara yang punya sifat penakut, Mohon tinggalkan ini tempat. Selamat jalan. Ya. Kami tidak mau berurusan dengan yang berwajib gara-gara tonton kami punya pertunjukan, Pak. Jangan terulang lagi pengalaman kami seperti di Kalimantan dulu, Saudara. Seorang ibu tergeletak pingsan lantas mati akibat jantungnya copot melihat kepala terpisah dari tubuh. Untung ada seorang anggota kepolisian yang menonton bersedia sebagai saksi, Pak, bahwa kami telah keluarkan peringatan terlebih dulu. Alhamdulillah. Jadi kami tidak bertanggung jawab kalau ada korban jatuh di sini akibat... Pak, saya beli satu, Pak. Beli apa? Saya mau beli obat, Pak. Siapa dagang obat? Kamu siapa? Saya sakit, Pak. Saya tidak tanya kamu sakit. Apa maksud kamu ganggu saya, ha? Mau coba? Iya. Saya mau coba, Pak. Oh, bagus. Masuk, masuk, silakan masuk. Masuk. Apa angek-angek? Hah? Baa caro ko, ah. Tapi ambo disuruah mamanciang, tapi ambo baagik-agik aja, baa caro ko. Bahasa apa itu? Kamu baca-baca mantra, ya? Hah? Mau ganggu saya punya pertunjukan di sini? Baa caro ko. Ndak paham, ndak mangarati aden caro ko, aden angek ko, aden di aik aja. Pusing, gila ini orang. Tunggu, Mak, tunggu, Mak. Pergi. Tapi... Pergi! Bangsat kamu. Enak saja ganggu orang. Mau mampus apa? Awak sudah disuruah itu dibegang aja, Pak. Wah, ada-ada saja. Saya teruskan, Pak. Kenapa orang bisa sampai mati melihat peristiwa mengerikan? Kenapa si ibu orang Kalimantan tadi jadi korban? Tidak lain karena semangatnya lemah. Kenapa dia punya semangat lemah? Jawabnya hanya satu. Karena kurang darah. Iya, kurang darah, Pak. Menurut Profesor Kalamai Weizmann, guru besar Fakultas Kedokteran Jerman Barat, bahwa darah adalah generator dari seluruh organ tubuh manusia. Tanpa darah orang tidak bisa hidup, Pak. Darah ibarat aki bagi sebuah mobil, umpama listrik pada sebuah mesin. Biar Corolla atau Mercedes keluaran baru, mesin bagus, jalan mulus, supir pun berpengalaman. Tapi akinya suak, mogok. Ya. Bagaimana supaya mobilnya jalan lagi, Pak? Cas akinya, pasti beres. Tuh. Pak, begitu juga tubuh manusia, Pak. Bapak kalau mengalami kurang darah, badan akan loyo. Tenaga kurang, muka pucat, pemandangan berkunang-kunang, hilang gairah hidup. Bapak saudara sebagai petani, kerja di sawah atau di ladang. Baru saja kerja secangkul dua cangkul sudah mengeluh. Waduh, capek, tulang rasa mau rontok. Tuh. Akibatnya kerja terbengkalai, Pak. Bapak sebagai pegawai kerja di kantor pemerintah atau swasta, baru duduk 10 menit sudah lemas. Tangan geger, pinggang pegal, kerongkongan rasa kering, kurang darah. Bapak saudara sebagai pedagang sibuk menghadapi langganan saban hari. Baru saja layani dua orang sudah pusing, mual, dan suka marah-marah. Akhirnya langganan lari ke toko sebelah. Kurang darah. Pelajar lemah ingatan, perempuan tak cocok bulan, olahragawan prestasi menurun. Semua akibat kurang darah. Hati-hati, Pak. Ya. Jangan salahkan istri yang cantik rupawan mencari kapal lain untuk menumpang, disebabkan perahu Bapak reot dan bocor. Tidak mampu berdayung mengikuti alunan ombak di laut lepas, sementara pantai idaman semakin jauh di balik karang. Maaf, Pak. Ya. Bapak kurang darah? Dengar tetangga bertengkar sudah kecut, jantung berdebar-debar, suka keluar keringat dingin, sering mimpi jelek, daya seks menurun? Jangan khawatir. Para ahli kesehatan kita telah menemukan sejenis obat yang paling ampuh untuk mengatasi keluhan Bapak. Hasil pengolahan laboratorium dengan peralatan yang lebih canggih. Obat apa itu, Bung? Sabar. Akan kami perkenalkan kepada Anda salah satu hasil pembangunan negara kita di bidang farmasi obat-obatan. Sebentar, Pak. Iya. Sebelum kami lanjutkan permainan debus dan potong kepala, sebentar akan kami tunjukkan contoh obat tambah darah made in Indonesia. Coba keluarkan satu bungkus. Ya, cukup. Ya, ini barangnya, Pak. Nih, Bapak lihat. Ini obat terbikin dari ramuan-ramuan tradisional dalam negeri. Diolah secara modern dalam bentuk kapsul. Nih. Bukan jamu, Pak. Ya. Nah, kau jamu. Apa dia punya merek, Bung? Silakan baca. Bapak bisa baca? Nih. Merek jelas dalam kemas indah menarik. Lihat. OTA. OTA dibaca ota. Ota kependekan dari kalimat obat tradisional asli. Bapak ingin tahu siapa penemunya? Ini obat diciptakan atas jasa empat sarjana jenius putra Indonesia. Siapa beliau? Mari, kita baca. Nih. Satu, Dokter Sumantri dari Jawa. Beliau lulusan Universitas Kamiko Sansaro di Jepang. Kedua, Dokter Marhalim dari Sumatera. Tahun 81 mendapat penghargaan dari Tarambau Huldebite, satu lembaga kesehatan terkenal di Eropa Barat. Yang ketiga, Dokter Joe Laufeh, keturunan Cina ibu Sunda. Pernah kerja sama dengan Tuan Lu Tangcang, ahli obat-obatan tradisional bangsa Cina. Keempat, bertindak sebagai penanggung jawab, Bapak Profesor Doktor Arjo Saringat, pernah 3 tahun menjadi staf ahli Rumah Sakit Farshayan di Timur Tengah. Ai, ujan dak manenggang. Talakik lin bagi ubek nyo lah turun. Maya-maya se. Iyo, Mamak banyak rede bana. Ai, waden jadi sasali, eh. Di kan lamo bana pambukaannyo tu. Ai, ai, ai. Waden labiah tahu. Tapi bantari baa tu andaknyo. Satu katangah dipacucuak-cucuakan se ubek tu kurang banyak macam nantun. Ah, mukasuik dari mantari tu ndak itu doh, Mak. Amak tu jan banyak bana batele-tele. Dia labiah tahu jurusan den. Yo, banyak lampu-lampunyo. Lampu-lampu, ya. Waden labiah tahu. Baa caronyo maadok urang banyak tu tantu di den tu lah karajo den tu lah 15 tahun. Pabilo masonyo carito sudah bapangakan marak bola, tantu di den. Pacuma den salaruik salamo nangko ko manggaleh ubek. Sambuah anak buah den dah lapeh jadi urang sodonyo. Iko takilang di manau awak. Di Mancirabang se tagak sodonyo. Bak galat. Ya iyolah, kaburuak. Eh, kalau Mak Rajo kadang-kadang, ka lai paham jo situasi aturan. Aturan rika ujan ka turun tu, ah. Ajo ngecek je lai, Jo. Ndak. Ya, iko ulah Ajo laweh, ko sadualahnyo tahu indak? Walau ko awak basalahan. Maudi, dipandi ya surang-surangnyo. Jan bagalakan. Tapi ambo disuruah mamanciang. Oh, tapi ambo, oh, lah dijalankan, punyo itu. Nah. Oh, apo namo kato-kato, tapi ambo baberang ni rami. Ndak kanai berang ni pulo. Untung ndak den tuga jo tangan, ndak den simbek i. Itu ibo. Ni madima le lah mancirupui se masuak. Ibo ti, salah. Ibo ti. Alah, alah, tu, Mak. Di ma nak kaden kato-kato, iyo, sudah alah, jangan buka dia, dia lanyau, oh, Mak, alah, tu, alah, tu, Mak, alah. Panek den awak pulang ka salah. Alah, tu. Dari dia nak ka malancua kalian. Alah, tu, Mak. Ndak guno salah manyalahkan, tu, Mak. Iyo. Manjadi alu rasaki dia awak lai. Betul. Kalau kini ko, kalau indak kini ko jo den, ah. Bisuak bagaimana? Hari kan masih banyak, lai. Malikik barisuak tu yang ka dilangekkan. Ka makan batu, macam tu. Ya, kapatang juo ndak jo pacah talua. Wai ang, jan baturo juo lai. Ya, antok se lah, Mak. Ajo ko ciek antok se lah. Antok se lah, Jo. Kan jalai. Ah, iko, ya, maoh ya, Mamak, ah. Oh, maoh ya. Kalau buliah, wah, tantu ko lah bisa ado mangecek dah. Kalau buliah, kan, ado ka mangaluan pandapek ketek, Mak. Pandapek ya ajo lai. Ah, cando iko, Mak. Kok den perhati-perhatikan salamo ko asie pajalanan kito, Mak, kan lah dari Padang sampai ka Jawa, nah, sajak dari kampuang. Rasonyo kito ko indak kurang barasil dalam pajalanan awak ko, Mak. Kalau nak capek kayo pai mancacak ka proyek sinen ko ka Tanah Abang tu palah. Ah, indak baitu doh, Mak. Amak ko ado salah deh. Ya, jangan salah. Pek samburansang, Mak, kan? Iyo, ah, dangan lalu. Kan awak bakongsi, kan? Nah. Tolong pulo Mak dangakan pikiran kami ko, ah. Iyo. Ha. Itu ndak. Lai ka Mak danga ka? Nyo taruih lah, ha, ayang dangakan. Ah, nampak-nampaknyo di Jawa ko, den caliak, Mak. Ah, urang ndak namuah lai mambali ubek propaganda di tapi jalan cowak ko lai dah. Mungkin kasadaran masyarakaik di siko lah tinggi, Mak. Mungkin juo. Ah, jadi, kalau ndak dialiah usaho caro lain tu, ah, ado raso yo, yo ka batambah hanyuik juo awak nanti, Tambin awak, Tambin. Nah, itu nyo deh, Mak. Pandapek den itu juo, Mak. Kalau 15 ari ko awak ka Jawa Barat ko, Mak. Yo. Terutama kalau di Jakarta awak kini ko. Iyo. Acok tekor awak, Mak. Iyo, kalau bautang masalah. Lapeh. Ha, paliang-paliang yo, Mak, ko, ah. Ha, lapeh ongkoh, eh. Tambah lamo, tambah dalam karek awak ko, Mak. Taruih lah, ado jo, indak? Itu tu no, Mak. Marah lah tadi, mantari lah mangaluan pandapek pulo. Ajo, bah. Cubolah. Ado. Sabana e ko, ah. Nan dek kami-kami ko, ah. Bukannyo ka basuruik ko, Mak, tu. Tapi kalau dapek andai iyo, iyo, iyo ndak ya? Nah, itu tu nyo. Iyo, iyo, bah. Iyo, itulah iyo, iyo. Ka bi mundur, iyo. Ka bi pulang lah sodonyo. Tapi jo maaf ko, Mak, jo, ah. Ko ambo, ko ka mangecek ko, ah. Iyo, cubo kaluan pandapek tu ajo, Mak. Andaknyo. Usah kito itu, baa namonyo ko, ah, basenjang-senjang batua. Manurun pikiran ambo, salain dari manjua ubek ko, ah, istilahnyo, propaganda, iko masonyo ndak ado lai kini ko, ko doh. Ha, itu batua juo no kecek Ajo tadi no, Mamak. Tadinyo kami lah Mamak kaluakan dari karajo-karajo yang maksiat salamo ko. Ah, iyo, batua. Ah, kami lah baranti bajudi dah. Lah baranti main-main takok-takokan dia. Takok-takokan. Yo ndak? Lah kami turuikan Mamak kamari. Tapi sudah kami turuikan Mamak Rajo Angek ko, eh. Lah dari kampuang lah ka Jawa. Ah, nampaknyo ubek lakek pantang talampau. Ah, iko nan taraso kami, Mak. Iyo. Kalua dari muncuang buayo dah. Iyo, dah. Eh, lah masuak lah ka muncuang harimau. Iyo, dah. Jadi karajo kito ko salamo maksiat sajo doh. Bak roda padati je, bak muko kain saruang, bilo ka salasai yo, Mak, deh. Iyo. Jadi, kok lai sasuai jo Amak, deh. Iko kok lai sasuai ka. Kok indak tu ka baa lah, yo. Ah, kalau kito aliah usaho kito ka nan lain, baa nyo, Mak. Umpamo jo, manggaleh baketek-ketek, baa nyo. Ah, iyo, Mak. Kok dapek, Mak, ah. Bialah saketek rasaki ko. Yo. Tapi halal. Halal. Ah. Bak kecek Mak Kapatang ko, ah. Barakai nak no. Yo. Ha? Yo. Barangkai. Itu ni cari. Barangkai bae lagu, Mak. Barakai ko ajo ko batele se, Mak. Iyo, kan ambo kurang pandangan. Sabar lah ko nan ka elok, yo. Pikia cacah. Ah, cak itulah, yo. Ah, kini macam nantun se lah dulu lah. Kito baliak dulu ka Jakarta. Ko lah lamo awak ko badolang-dolang di siko ko, di Banten, di sagalo macam ko, sampai-sampai ka Cilegon ko, kito lah masuak. Iyo ndak dapek pitih doh, ndak? Ah, samalam duo ko kito pikiakan bana masak-masak. Iyo, iyo. Ambo alun manarimo pandapek angku-angku lai, tapi alun pulo manulak. Ingan nantun sajo dulu kecek kito ari ko. Lah. Kama lah ko yo. Bi maradak jo tangah malam bagiriak. Bapitih di saku indak. Mamaro urang razia KTP, iduik ka lah. Barandam dari kantua polisi ko. Indak tacemo mancilok lai. Ha, lah ampia pulo abih TV alun bi nampak lai puncak iduang surang-surang. Disasek bagai ko lah. Lanteh angan ko nyo nan ka mancari-cari tu. Sagadang nan ko nagari, kama ka dirawakkan. Tah, eh. Janyo lah. Jaleh den ka lalok dulu. Tahu lah, Bang. Ya. Bukan lah pintu tu lai. Mak Rajo. Mak. Ya, tu. Oh, kami, Mak. Oh, bukan itu, Mak. Marah Jojo, ah. Baa iko. Entah. Lah bi pulang sakali. Baa. Eya, ko nan bagalak. Nan bagalak kan eya. Adai, baa iko. Ko lah bi tasapo bagai ko di jalan tadi. Oh, ya, ya, ya. Bi mangai ko namonyo? Bara. Oh, bara. Ajo, ajo. Adai, ko lah kanai ko. Nah, kata tameh. Baa, baa. Ajo, ajo, ampia tatangkok. Tatangkok? Apo se? Kok lai kajaran? Nah, tatangkok lah tadi. Itu mangko ka lamo pulang, ye. Alah, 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 tu jadi galak je, lalok. Dangalah dek Mak Datuak. Ndak iko urang baranti apo, iko. Sabana hebat. Baa. Kalau ambo carito. Oh, ka bacarito, yo carito. Kalau nyo bi galak juo. Ha. Eya nan tadi, eya. Eya nan dapek. Mak, Amarah lah mancarito. Ndak dapek dek ambo baulang doh. Ah, ya, ya, cubo, cubo, cubo. Dulu, dah habis kan dah dulu. Tingga, tingga, tingga. Ah, macam iko, Mak. Caritonyo, tapi mancuraki ya, surang-surangnyo. Ya, cubo caritokanlah. Ah, tadi sasudah solat Isya kan. Ah, jadi? Kami kan kalua, iyo, batigo. Udui. Kalua batigo, pi. Astagfirullah. Nah, batigo. Iyo, dah tahan dah paruik dah, dah. Ah, jadi kalua batigo tadi. Jo mantari bagai. Mantari ma tu? Astagfirullah. Ya. Mantari ma marah? Mantari. Hah? Ah, tapi angku-angku pai batigo, keden pulo batanyo, kan ma tu mantari? Ah, mantari, ah, iko gawek, gawek mah. Ayo, Bak. Mungkin nyo tasasek dak? Di ma? Di ma tadi awak kan karel kareta api. Inyo diarak urang mudiak batang aia tu nampak ado den ya. La ilaha illallah, tah lah. Ah, bia aja lah. Iko kan pulang katonyo. Boleh lah gadang lah. Ah, jadi itu, Mak. Ah, nan den taruihkan carito den tadi, kan. Bagalak bakapanjangan, kan lantengan tu. Iyo, Mak, ndak tahan dek paruik den. Galak, jangan galak jo, Johan. Yo, jalan. Ah. Ndak tahan lo den, Mak. Ah, den carito lah, lah. Carito lah, ha. Ah, sabananyo kami tadi bajalan kan ndak ado tujuan, yo, Mak. Ah, ndak ado tujuan, yo. Yo. Ah, kami mudiak rel tu sajo, ah. Iyo. Ah, maota sambia bajalan tu, ah. Yo, rel di rumah awak nangko. Iyo, batua tu, belum nan dakok, kan? Iyo, jadi? Ah, ndak tahu-tahu lah tibo sajo di bawah jambatan tu, sinan tu, ah. Jambatan. Jangan lah, yo, Jo. Jambatan Duku Ateh. Ah, tu, ah, namo lah ndak tantu dah, dah. Ateh. Ah, jadi? Ah, di sinan kan yo agak kalam, ah. Iyo. Eh, tapi urang rami sinan nampak, Den. Basasak laki-laki, padusi sinan, ah. Iyo, iyo. Ah, tu. Eh, tahu-tahu dah. Ah, kami didakek dek urang padusi batigo. Urang padusi? Iyo, padusi. Ah, jadi? Ah, nyo dakek dah. Ah, alah samparono dakek dah. Ah, yang bapandang urang tu ciek-ciek nah. Eh, rupo mah deh. Sakik, eh. Yo rancak-rancak yo, Mak. Indak ubah bantuak patuang-patuang pakaian di pasar raya di Padang tu dah. Iyo, taruihlah, ha. Rancak-rancak, iyo, gadih-gadih, yo, santiang, yo. Indak bagarah-garah dah. Ha, rambuik dah keriting dah. Bibia sirah. Ha. Tujuah macam warano pipi dia, tigo macam. Ha. Tujuah macam, tigo macam lah, 10 macam. Ah, yo, itulah tambahan, ha. Ha, jadi? Ah, baunyo, Mak. Jan galak jo, jo, kan dia ndak jadi dah macam itu, kan? Ha, taruihlah. Ya. Tarian je lah. Ha, baunyo tu ni, lau rabi, Mak, ya. Ha. Baun cubadak masak dia, Mak. Ah, jadi? Ah, mulo-mulo. Ah, nan surang dah, mintak rokok ka den, Mak. Ha. Eh, adek mantari dia, alah gageh manyiriah samo pesok nah. Oh, mantari magiah pesok. Hanyo kami kan badakok kan situ. Iyo, jadi? Ah, ka ambo nyo mintak pulo rokok. Rokok dong, katonyo. Jadi? Ah, suaro, Mak. Ha. Suaro dia lah sarupo bana suaro patuih, Mak. Gadang, Mak. Ayo tu, dia galak je lah, kawan. Dia macarito. Kau dah nampak je puntuang orang. Eh, mana? Ah. Sakit, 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 tak? Ah, tu den caliak-caliak, Mak. Eh, kiro Mak den caliak kali ye, Mak, dah. Eh, bajakun ni, Mak. Ah, tu dipapendek carito, Mak, den sakik paruik dah talok den, kan? Bajakun. Ayo, bajakun panjang jakun ni, Mak. Alah. Bantuak ayam jantan dia. Iyo, iyo. Ah, kami batigo ni, Mak. Alah diriknyo, Mak, eh. Dirik sorang-sorang ka nan kalam. Jadi? Eh, waden dia manuruik, saden kamari dirik, eh. Ah, iyo. Di anu, dipacikan tangan tu ni, den lah manuruik, saden. Ah, sudah. Salah je lah. Sudah tu, baa lah, iyo, kalau manuruik tu, nyo. Ah, sudah itu, baa dia, Mak, nak. Iyo. Baa lah, taruihlah. Adai, bimangai ko. Acu, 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 pulo lah. Aduh, tambah payah. Ajo. Ndak tahan galak dah, dah. Ah, kalau nan dek ambo, Mak. Ya. Ambo ndak mangatahui doh, Mak. Kama pai si Marah ko ilang, eh. Di tapi batang aia, ambo lai mancaliak mantari. Ya, jadi? Ah, nyo agak jauah. Nan ambo jamaah-jamaah. Ah, ndak bisa bana ambo mancaritoan kasadonyo doh. Itu. Baparang batin ambo ko jadi, eh. Iyo, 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 iyo. Hanyo nan jaleh padusi tu, Mak. Ha, tando-tandonyo cukuik. Memang urang padusi, yo? Memang urang padusi. Ah, tapi bajakun. Ah, iyo, iyo, iyo. Taruih, taruih. Ha. Tapi mancaliak bangunan tubuah, eh. Ya Allah, bantuak bintang filem Hercules nampaknyo. Ah, ini. Masya Allah. Kareh kasadonyo. Bulu kaki, Mak, bantuak sapu ijuak buatan silungkang. Ah, kalau macam iko lah potongan bagai ko, ah. Induak-induak aloko nan kecek ambo. Iyo, iyo. Sudah tu, Mak. Lah agak lamo maota-ota. Ah, sakadar maota sajo ko? Ah, indak. Ado carito saketek ko, Mak. Namo carito, nah. Ko sensor saketek ko, ah. Iyo, iyo. Pendeknyo baitulah, Mak. Paratiannyo lah agak ganjia nampak dek awak. Iko ko. Lah lindok mato, yo? Iyolah, lindok mato, eh. Iko yo babayo ko kalau den padian tawih paja ko, ko. Iyo, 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 iyo. Ambo tagak kalua. Iyo. Dipaciannyo ambo. "Eh, manga ko? Ko ado talok dan ko ado cameh di tangah ko mah." Oh, nyo paciannyo jo. Iyo, dikareh-kareh tu. Dak, kalau induak-induak di malah sakareh tu paciannyo. Hai, ko lah jaleh ko lain lah. Samantaro tu, Mak, tadanga di subalah dek ambo. Si Marah sadang basiarak-siarak pulo, bategang-tegang, bahunjun-hunjun jo baliau tu. Jadi taruih lah, Jo. Nah, itulah. Tapi ka bacarito. Taruihlah, taruihlah. Ha, ka taruih ka Marjo. Tadanga urang maluluang gadang. Wah, tolong! Sadang dikarubuangi urang. Iyo, iyo, iyo. Urang padusi, ni nan dicitoan tadi ko, ah. Iyo, iyo, iyo. Banyak rupo, eh. Tapi dicaliak pulo dek awak si Mantari. Nampak pulo di ambo. Puntang lantiang dek lari. Bantuak dikaja halu, eh. Oh, jadi Mantari tadi dipakajakan urang macam tu? Ikan iko lah ko, ah. Iyo, kaja-kaja, sa carito, ha. Ka subarang jalan gadang. Iyo, iyo. Ambo rupo, eh. Lah takuliliang pulo. Ha, di urang-urang tu. Dek urang-urang nangko. Iyo, iyo, batua, ha. Jadilah sasak pulo angok ambo. Baa lo lagak ko, kok nyampang bajadi ko ampianyo doh. Iyo, iyo, iyo. Hai, ko mano ko? Tampak tagalatak-tagalatak. Eh, ko gawat ko kecek ambo. Hah. Lari mudiak, lari hilia. Bacaliak, nan ciek si Marah, nan ciek si Mantari. Iko ko. Jadi? Dipakajakan urang tu, ah. Iyo, iyo. Dak tantu lai, nan ka dikaca baliau tu, ah. Iyo, iyo, iyo. Ambo caliak lah puntang-pantiang lah kusuak-kusuak, sainggonyo habih tanago mungkin. Tapi takuik dah lari habih, kan? Ah, jadi? Itu. Dicaliak bakeh tampek lari itu. Lambang, lambang. Tanah tu dah buek, eh. Tapi di awak mangkuliciak ko. Iyo, iyo, iyo. Lapeh ka tasiun. Sadang tahangah-hangah di sinan, dicaliak lo dek awak. Ado urang, rupo si Marah di sinan. Oh, lai bamarah di sinan. Iyo. Batanyo lah awak kawan. Iyo, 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 iyo. Si Mantari tadi kama? Iyo, iyo. Antah, kecek. Pokok wakatu itu, ah, tu nan Marah tadi, ba pulo katibo, ba carito Marah katibo di tasiun tadi. Ah, itu tanyo lah kawan, eh. Macam mana awak? Kalau ambo, yo, Mak, nak. Mulo-mulo tu, ah, lai manih muluiknyo. Ah, jadi? Ah, tu kami maota-ota ni, Mak. Ah, badakok-dakok duduak lah. Iyo, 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 iyo. Ah, ota-ota tu macam-macam se, Mak. Iyo, iyo. Mesra, Pak, yo? Ah, iyo, deh. Mesra, Pak, yo? Yo, macam Ajo tadi kiro-kiro lah. Dasar carito nan ota. Yo. Ah, taruslah. Ah, kasudahnyo nah. Kalera tu mintak pitih katonyo, Mak. Apo nan ka den agiah, kan? Katonyo nah. Gua nggak mau, katonyo. Gua sudah dipegang-pegang. Bayar dong, katonyo. Ndak ka sasak angok dah, ya. Jadi? Ndak ka mamak lah. Ah, jadi? Awak ndak bapitih dah. Iyo, iyo. Disasak abiahnyo dah, nah, nah. Iyo. Dah mintak pitih dah, nah. Ndak dapek aka dah lah, Mak, ya. Ha? Ya, iyo, den bae manggalambuang kalua lah. Dia ulang kampek den tinting nah habih lari dia, Mak, ya. Ah, ruponyo Ajo lah bak di pabatuan dek urang-urang dah. Ah, dia ndak tantu dia lari habih, ndak tengok-tengok dah ka balakang dia dah. Alah. Ilah, ilah, lah. Nan ka indak-indak se karajo angku-angku. Eh? Untung tu lah angku-angku. Ha? Untung tu. Kalau indak, nanti disuga-suga masuak Kalimalang tu. Tu batang aia tu Kalimalang namonyo itu. Eh, untung lah. Itu urang-urang banci. Tu lah jaleh. Banci awak ni? Urang banci. Banci awak ko? Caro awaknyo bujang gadih ko, eh. Oh. Ah, itu urang ndak batua tu doh. Jadi, kalau dapek tu tadi Ajo, Mantari ataupun Marah, yo, dipulintakannyo aguruah ari mangko ka lapeh. Ondeh mandeh. Macam mana tu? Nan urang-urang tu manga itu bikiun. Iyo. Ualah Tuhan, la ilaha illallah. Mak. Oh, Mak. Ah, sia tu? Sia tu, ah? Lua. Mak. Hah? Buka pintu, Mak. Oh, Mantari. Sia tu? Ah, Mantari, Mantari. Mantari, Mantari. Buka pintu. Apa? Boleh, Mak, buka pintu, ah. Oh, ayo, Mantari. Mantari. Kama tadi lagi? Putiah, putiah, putiah. Apa putiah? Putiah, putiah, putiah. Anyo ka Marjo? Kalau di Jakarta, hah? Banyak di Tanjung Bilih, siko no koma. Ah, manga apo lah iko? Agiah dasun lah, dasun. Anto manangih, nan putiah ko, ya. Oh, dapek nan putiah. Hah? Urang yo putiah? Indak lah putiah, tapak tu lari-lari. Oh, tapak. Oke, ya, anu putiah. Jadi, aja manangih, aja manangih. Acu carito. Yo, kan? Nak baraso kan Ajo si marah, nak baraso. Yo, tadi lah dikecek kan. Kito batigo-tigo aja kama-kama. Kalera tu, urang padusi cilako tu. Galak di, eh? Acu carito. Alah, bo dah jadi. Ba, ba, ba. Cubo tanangkan angok dulu, ba. Den lalok lah, nak talok dah, den lah dah. Cubo tanang, ba, ba, nan tajadi. Iyo, dikacau. Carito kito danga dulu, ko, Bang. Carito, ko. Carito. Ah, danga, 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 Ajo. Ba, ba, apo lo ko yo? Ah. Iko dak talok tu. Ah, jadi? Minta pitih dia baliak, Mak. Pitih apo lagi kan kalau minta, eh? Ah, saldo pitih ni kan lai jo dek mamak tu. Saldo pitih nama? Yo, siso pitih tu. Ado pulang tu. Siso pitih nan 15 ribu? Iyo. Di ma Ajo lai nan mamakan salamo nangko, yo? Deh, deh. Adai, mangaiko. Alah, alah. Ah. Carito lah dulu, perkara pitih lah, Mak, lah. Aia, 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 minum. Nah. Ah, ado nyo, Mak. Nah. Minum. Ado lah deh. Kok, kok, aia. Buah kok giliran ni bacito yo, Mak. Ah, bacito lah. Tu Ado ni paburu, kano di urang sampai ka dakek lirik kadai sate. Oh, iyo, dari sate di muko tu. Lapeh ka sabaliak ka jalan gadang tu yo, Mak. Nah, jadi? Ading kan sabananyo, Mak, ading kan lah naiak anu tu. Ah, naiak ka ma? Naiak oto. Oh, entah lah naiak oto. Dek karano ado, nan carito nan kini, dek karano ado lari-lari, balari urang maliang dah jo, Mak. Ah, iyo, jadi? Ruponyo, lai ndak dapek dinyo den, Mak. Ah, lai ndak dapek, jadi? Tapi, biapun ndak ado lai nampak urang mangaja jo, Mak. Den tintiang jo. Den tintiang jo, lari surang den. Ah, iyo. Iyo, iyo, iyo. Lah yakin bana den ndak dituruikkannyo lai. Ah, baru den bajalan biaso jo, Mak. Ah. Ari bajalan, bajalan se den taruih jo, Mak. Ah. Indak tantu arah. Deh, ka ma lah sasek ko den ni. Kasudahnyo tibo di tapi jalan gadang jo, Mak. Antah di ma daerah tu. Ah, den ndak paham den tu doh jo, Mak. Jadi? Ah, kabatulan. Ah. Maogok-ogok se lah jo, Mak. Lah sudah angok den ko lah salasai turun naiak jo, Mak. Ah, jadi? Lalu se bis. Ah, ko bis. Iyo, iyo, tu, tu baranti di lampu merah jo, Mak. Iyo, iyo, iyo. Den caliak merek di ateh tu jo, Mak. Tatulih Tanah Abang. Ah, iyo, jadi? Ah, laki-laki se den maloncek se ka ateh jo, Mak. Ah, jadi? Den maloncek jo, Mak. Nah. Ajo oto tu ko batingkek duo jo, Mak, ko. Iyo, iyo, jadi? Den naiak se ka ateh jo, Mak. Ka nan tingkek duo tu tadi. Atau gagau pulo den di ateh jo, Mak. Den turun lo ka bawah. Bang, ko tagagau. Jadi tanyo dulu urang, "Kok turun?" Ah. Indak takuik den, kok sopir dak ado di sinan tu, jar. Di ateh tu dak ado sopir, Iyo, Mak. Ka jaleh hongok si mantagi. Aduh, tu lo bajalan taruih ni, Mak. Iyo, iyo. Kok kama-kama antah. Ah. Nan paralu di diri ko salamaik, jar, Mak. Iyo, iyo, iyo. Tapi lamo-lamo sampai juo ka Tanah Abang. Oh, lah, iyo, sampai Tanah Abang. Pasisia indak banyak doh. Ah, ah. Ah, dek lah malam barangkali, yo. Iyo, iyo, iyo. Dek lah lamo ko, ah, cingkariak lah manyorak. Iyo, iyo. Si Manggi ada. Oh, di ateh oto tadi ko? Iyo. Di soraknyo di sitokar. Iyo. Si Manggi ada, ah, itu nah. Ah. Alah, turunlah urang laki-laki surang. Ah. Namo si Manggi tadi tu. Tangan ati, weh. Eh, ko, sakuatir ko, ko si Manggi, ko pasti namo ko. Ah, taruih, taruih, taruih. Ah, oto bajalan taruih. Kok ndak ada, ah, basorak pulo situkar tu. Ah, jadi? Ruponyo urang tu ndak do. Ah. Tadanga pulo panggilan ciek lai. Ah. Patra, ha, lah turun pulo den jo anak, lah turun pulo anak bujang jo, Mak. Ah, sudah tu jo, Mak, di muko patuang ado urang balari, Iyo, di Pancoran namonyo tu. Ah, tu ah. Ha. Tapanggia pulo si Sati. Ha, ha. Tingga kami baranam jo, Mak, lai. Si Sati tadi turun? Iyo, ha. Sati turun jo, Mak. Jadi? O limo, o limo. Ah, turun urang balimo jo, Mak. Alah, tu satu kesudahannyo tingga se den surang jo, Mak, dalam oto tu. Nambek labiah galak, ah. Bala ka galak den. Kita kan pulo ko. Penderitaan. Alun abih sabatang rokok jo, Mak, lah. Iyo. Oto lah masuak terminal ko. Iyo, iyo, iyo. Ah, den caliak-caliak tandonyo. Ah, ruponyo indak di Tanah Abang doh, Mak. Undeh, gawat ko, jar. Lah sasek naiak. Iyo. Ah, jadi? Aden tanyo ka sopir. "Ini di mana ini?" Jar. Heeh. "Cililitan," kato sopir tu. "Manga ka Cililitan lo den nan baok ko?" "Ko tulisannyo ko, jar, Mak, ka Tanah Abang." Iyo. Tulisannyo ko jaleh Tanah Abang. Jaleh Tanah Abang, iyo. "Sabanta lai barangkek, Pak," jar. Ah, itulah heran jar, Mak. Heeh. Ai ko mustilah dipangua dek pulo den di urang oto nampak. Iyo. Daripado batangka-tangka, jar. Aden nantok, sen duduak, duduak, duduak anu, baduduak, baduduak batu aja ni. Duduak manis ni dalam oto je, Mak. Dek lah lamo oto bajalan ni, Mak. Alah, kaka ko. Pitih tingga 100 ko, ko, indak. Jadi, babi si malu ni, Mak, no. Iyo. Mambana den ka urang oto tu. Jadi? Ruponyo sopir tu lai urang awak pulo, Mak. Ah. Ah, lai perai ongkoih den no, Mak. Tuju. Lah tibo di Pasar Tanah Abang. Ah. Ah, den lah basisio ketek tu pulang je, Mak. Tapi ibo ati den, Mak. Dak talok di Jakarta ko, Mak. Jadi lah. Ruponyo, Marah kalua di simpang se anu tu tadi tu, di Mantari, ma namonyo? Mantari. Hah? Mantari. Iyo, Mantari, yo, batua lah, simpang Anak tadi. Ruponyo Mantari ko kalua di simpang Setiabudi ko. Lah, batompang bis nan ka Cililitan. Sabananyo kalau di subarang siko, sabalah kamari ko, naiak, ah. Itu capek tu sampainyo di Tanah Abang. Iko batompang oto nan ka pai. Tantu yo dibaonyo babentan-bentan ka Cililitan. Ya, ya, ya. Iyo, di ma den ka tahu jo Mak tu. Untuang ado oto. Kalau indak, antah ka baa jadi ino ko. Tapi, aden heran, Mak. Baa heran kan? Baa sabab no namo ambo ko ndak dipanggia-panggia no di urang oto tu, oh, Mak. Si Manggi lah tapanggia. Iyo. Si Sati lah turun. Panggia, Mak, tu, ah. Tapi nan marah, nan Mantari ndak turun-turun. Iyo. Dia raso mungkin dek karano aden ndak punyo kartu KTP ko, atau KTP ko jo, Mak, mungkin. Iyo, iyo. Atau karano aden ndak badaftar ko. Antah takanai, ya. Iko yo sabananyo lah mambuek malu urang Balingka, Mantari ko. Aden bawa-bawa lah kampuang, ah. Indak kan. Dek Andi, dek Andi awak. Iyo, den ka batanyo ka Marajo Angek, manga lo Ajo nan manjawek. Eh, Mantari. Kato lo den balo. Namo-namo nan Mantari sabuik tadi dah, ha? Ah, itu ndak namo urang dah. Oh. Iyo. Ah, ndak lah namo binatang dah. Bongok. Oi. Ah, tapi namo jalan mah, kan yo itu yo, Mak. Si Manggi tu namo jambatan tu, Mantari. Iyo, iyo, Mak. Ko ndak tu kependekan dari Komando Daerah Kepolisian. Jadi di kantua polisi, ado turun kantua polisi itu tu mukasuiknyo. Iyo. Ah, istilah bilik kan ko Polda ko. Iyo. Ah, Patra tu namo gedung, namo hotel gadang. Ah, oh. Sati tu memang namo urang awak tu. Tapi nan dimukasuik si Tokar tu Apotek Sati atau Sati Plaza di Pancoran tu. Itu namo almarhum, ya, nan punyo tu almarhum Ngku Datuak Sinaro Sati tu. Oh. Iyo, urang Sumawang tu nan punyo. Oh, tapi nan Sati tu bukan Sutan Sati, nan sudah turun. Oh. Sia nan turun tantang Sati ko, ah. Ah, itu mukasuiknyo tu. Oh, ya. Oh. Ah, Mantari. Ah, Mak. Eh, siko lah sabanta. Iyo. Duduaklah. Jadi, Mak. Marah tadi, mah. Marah? Ah, ambo? Iyo, yo, Ajo, Ajo sakalian lah mangecek. Yo, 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 yo. Ah, mangko lah. Manjapuik parundingan kito duo malam nan lapeh. Lah. Yo, yo. Yaitu satantang usul angku-angku untuak baraliah tagak tantang usawo kito ko. Iyo. Ah. Sabananyo lah ambo inok, ambo manungkan, dipikia, dikana-kana, dibawo manungkuik manilantang. Ayo agak taraso di ati ambo. Lah ambo elo angku-angku dari lanyah, kini tabawo ka tangah bancah. Memang batua tu. Iyo. Parbuatan kito manggaleh ubek salamo nangko nyato saseknyo. Ah, itu. Biapun caro agamo atau manuruik hukum. Iyo. Iyo ndak? Iyo, iyo. Nan kito ko, ah, kito ndak manyalahkan urang lain doh. Iyo, batua. Nan karajo kito salamo ko. Iyo, karajo awak, ah. Mako kini, yo, ambo sasuai mamuta haluan dalam mancari duit di rantau urang kini. Ah, alhamdulillah. Nah, sudah tu baa lai. Ah, kan iko kaji, yo. Iyo, iyo. Nah. Alah ko nampak di angku-angku ranting tampat inggok. Ea kapadok kito di siko ko, ah. Ha, itu. Ah, kok lain nan bapikiran ka tangah kalah. Ah, dek marah tu nyo, kok lain bapikiran, eh? Ha, aden lai bapikiran mah, Ajo. Antah kok Ajo nan ndak bautak dah. Marah mungkin ndak baraka. Adai, mangai ko? Antah bapacaruikan. Eh, lalu lalang san. Iko barunding, ko ndak bacaruik-caruik, adai. Salah den tu. Wah, den kan maulang kecek marajo. Aden eh. Pantang den, ha? Ado pantang-pantang, kai. Oi, oi. Iyo, aden nan tasaleo tadi saketek. Antah sulepek den mangecek. Aden nan salah. Alah. Salah ni. Iyo, nan baraka-baraka tadi alah. Di Ajo nan saketek-saketek ko patukiakkan bana. Apo luruih-luruih se baa ka rami bungkuak. Salah den saketek tu, apa, kecek ndak baraka sagalo macam. Mukasuik ndak baraka den tu, ado buah pikiran, inisiatif. Ah, tu caro kininyo, ide. Ha, kok aluih-aluih je ide. Ado ide ndak? Ah, iyo. Ah, kan itu. Ah, maaf, ambo marah. Itu sabagai intermezzo caro modern ko mah. Intermezzo, intermezzo, pi aden nak kanai ka dia. Ambo lah, Rok. Alah pulo. Alah, nah, kini kito taruihkan. Jan diselewa-selewa, jo lah, jo. Ambo mintak dari Mantari dulu. Lai nan nampak ndak? Eh, lai bana, Mak. Manga? Ambo paratikan salamo tingga di Jawa ko, Mak, banyak caro mancari duit. Iyo. Di siko apo sajo jadi pitih kono. Iyo. Untuak rokok jadi pitih, pacahan kaco jadi pitih. Batua. Sampai ka cici ayam tu, laku dijua ka pupuak bungo. Iyo, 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 iyo. Batua, batua. Kito ndak buliah ilang aka di siko. Beko mati kariang awak tu, eh. Samati-mati angin bia mantari, dilepong ajo gincu sirah, disuruah tagak-tagak di bawah jambatan. Oh, jadi banci, ya? Ai, iyo. Kalau paralu, marajo angek sato jadi banci. Nan ka mahalau-halaukan urang-urang, nan ka tak namuah mambayia. Sunguik jadi cukua, yo. Iyo, iyo, iyo. Alah, angku-angku pulo baru nan barani mampalalin ambo. Sini ambo taruihkan, Mak. Ah, taruihkanlah, Bang. Ado usaho. Ah, ya, usaho. Suatu usaho nan cocok bana untuak den. Manjojokan lagu, Mak. Manga? Ah, tu. Manga tadi tu? Manjojokan lagu. Manjua lagu. Yo. Ah, baa pulo caro? Den caliak, banyak urang nan karajo kalua masuak ka lapau tu, Mak. Jo gitar ciek sino. Nyo badendang-dendang je ciok sabanta, Mak. Satuih. Ah, pindah lo ka sabalah manyanyi. Satuih. Tu mangamen. Awal pulo satuih. Ah, barangkali indak kurang panghasilannyo lai 4.000 sahari, Mak. Iyo, Mak. Ah, kama dicari pitih sabanyak tu? Ah, tu no usul den, Mak, ah. Lai tu. Mangamen namonyo tu. Iyo, iyo. Ah, lai paham, Mak? Ah, lanteh ngan Mantari jadi tukang ngamen tu? Eh, baa lah ndak ka lanteh, Mak. Itu kan lah mandi den jo, Mak, tu. Eh, Mantari. Ha. Ngamen tu aratinyo ngadu mental tu, ah. Jadi, Mantari musti tahu, lain di pangguang, lain di lapau mah. Batua, batua. Urusan ketek tu no marah. Kito di kampuang ngadu mental apo nan indak? Mangadu muncuang gai lai dikaukan. Madu muncuang, baa pulo lagu madu muncuang, Mantari? Lah biaso batangka, badebat, batangka. Bacirigian jo kawan. Oh, nah, itu mah. Nan madu muncuang ko batangka. Iyo, kecil. Nah, jadi urang nan tabantuak urang barai. Iyo, iyo. Ambo yakin tu. Itu lain deh. Iyo, itulah. Picayo ambo lah. Kis kato urang. Iyo. Alah, ya, itu kecek lah bituo-tuo. Iyo. Kis sagalo macam. Dangalah lah. Jan. Iyo, batua. Sabab ujian mental nan paliang barek, alah, di kampuang awak ko lah. Di Sumatera Barat ko paliang barek ko. Tahu angku-angku Minangkabau ko sarang cumeeh. Iyo. Nah, jadi Mantari ko memang lah talatiah di kampuang, ambo yakin tu inyo bisa. Iyo, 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 iyo. Baa bana kahebatnyo cumeeh nagari awak ko. Iyo. Barangkali kalau diadokan festival cumeeh internasional, nagari awak ko nomor satu. Iyo, iyo, iyo. Sadangkan cumeeh latihan mental ko. Iyo. Kan iyo? Iyo. Iyo, ah, itu sababnyo mangko jiwa urang Minangkabau tu kuat-kuat, tamasuak jiwa Mantari. Ah, tapi ado salahnyo saketek, oh, Mak. Baa salah? Cumeeh ko dek urang awak ko, ah. Ah, sangaik bakalabiahan bana salah. Iyo. Ketek-ketek istilah dokter, weh. Ah, overdosis namo nah. Oh, overdosis. Ah, itu nah. Iyo. Ah, jadi ibaraik makan ubek, ya. Ah, dokter manyuruah tigo kali sahari. Hanyo je cinting habih sakampia gadang. Ah, akibatnyo kan tu ado dah. Iyo, iyo. Jangan panyakik nan ka cegak dah. Ah, tambah busuang dah, dado dia buek nah. Marah. Ah, diangkuk ka kuburan lai. Iyo, iyo. Oh, marah. Iyo, iyo. Oi. Cumeeh ko jo marah. Cumeeh panyakik urang dangki. Di lua muncuang mancacek, di dalam hati bakandak. Ha, itu lah. Umpamonyo? Dulu sarawa jengki dicumeehkan urang, Mak. Iyo. Kini niniak mamak pakai levis. Iyo. Kan kasudahannyo babaliak cumeeh tu ka nan tuo, Mak. Indak salah niniak mamak pakai levis, itu kan sakadar mode sajo. Kalau niniak mamak bacewek, baa, Mak? Itu fitnah namonyo, itu isu buruak. Ndak isu doh, Mak Rajo. Ka ambo sabuik galanyo kini ko, ah. Ayo, taroklah. Ha, taroklah. Tapi nan baulah nantun manusianyo, bukan niniak mamaknyo, bukan galanyo. Ah, samo sajo lah. Balain, marah. Balain lah. Kalau ado pulisi lalu lintas bapangkat sersan, maadili supir di baliak oto, babisiak-bisiak, ya. Mako nan talibat pungli adalah oknum. Ah, iyo. Nah, sadangkan sersan sabagai pangkat dalam kepolisian tatap barasia. Ah, barasia, cuma si oknum tadi nan salah. Ah, itu nan salah. Nah, jadi pangulu tadi macam nantun juo. Ayo. Pangulu indak salah doh, niniak mamak indak salah. Urangnyo nan salah. Urangnyo. Nah, kok salah, ya? Mak, jadi ruponyo, kalau ado urang Minang manjua apel cik kambiang, ah, mako bukan sutannyo nan mangicuah. Tapi rajo angeknyo, sabab sutan ko galanyo. Antum ko lah keden ko main pa. Ruponyo bakunci tigo kan tu. Ah, maaf, Mak Rajo, maaf, maaf. Maafkan ambo. Alah. Alah tu, yang taruih jo. Indak, indak. Sumperehan kecek tadi. Indak, ambo. Iyo, tu mancari nan karuah namo. Ambo bagarah. Nah, kini baitu salah. Kito baliak ka pangka kato. Lah, nan mantari kan lah jaleh duduaknyo tu, yaitu manjojokan dendeng. Hah? Dendang. Dendang, manjojo dendang. Lah, nan ajo baa? Eh, ka padok ajo siko. Ambo nan paham, ayo, ambo caliak-caliak lo ko. Manjua dakak-dakak, Mak. Apo dakak-dakak tu, Jo? Itu mainan anak-anak, owek-owek sagalo macam tu, ha. Gadang lah buek tu. Pamainan anak-anak, nan baroda-roda tu, ah. Ambo pandai bana tu. Kalau gadele-manggadele, ambuih-maambuih, ha. Iyo, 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 iyo. Salasai dek ambo tu. Alah. Sabab lah biaso ambo digaleh nasi. Iyo, ha. Lah bakatantuan pulo tu, ciek. Iyo. Manggaleh kalambungan lah namonyo, nguek-nguek. Iyo, kalambuang jo, anu tu, ha, yo. Iyo. Ha, kalau marah ka manga? Ha, kalau aden, ha. Ha. Aden pandai bapropaganda dah. Ha. Itu baobral. Ha, baobral. Ikek plastik anti patah. Ha. Pokok ketek labo gadang. Ha, dioyak kan di pasa. Ha, itu di terminal oto dah. Ha, itu nan ka lantai. Iyo, iyo. Ha. Ha, jadilah, Angku-angku. Ambo sangat sasuai bana tu jo rancana Angku-angku tadi. Tingga caronyo tu lai. Lah. Iyo. Ha, caronyo macam nangko. Iyo. Untuak mamparingan ongkoh, bi manggaleh sajo di Pasa Tanah Abang ko, ah. Tanah Abang, yo? Pulang pai ndak paralu naiak bemo, jalan kaki se lah. Jalan kaki sajo. Payah-payah saketek kan ndak baa tu dah. Yo, kan dakok dah. Lai tadanga dek Mantari tu? Yo, yo. Mantari? Badiam. Yo, ha, sudah tu makan jo nasi ayuk. Nasi ayuk, Mak? Iyo, salaweh-salaweh dapek sambayang, karek tempe, kanai cuman 300. Batambuah tu. Tundo jo kecap manih, gatok sajolah do kaciak, salasai. Ah, rokok 55 nah. Ah, tu cumeeh namonyo tu, 55, yo. Cumeeh lah. Ba tu. Ah, rokok 55 tu nan den mangasuik, Mak. Ah, 5,50 ah. Jadi bali-bali sabatang, Mak. Ah, jadi iyolah tu. Iyo, iyo, iyo. Ah, kaputusan kito malam ko lah. Ha. Mantari mangamen. Ha, jadi, Mak. Ajo manggaleh dakak-dakak. Yo, ambo. Marah maobral sikek plastik. Ah, iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo, batua, batua. Batua. Mak Rajo Angek manga? Ambo di rumah-rumah se. Hoho. Aratinyo makan-makan jo ka ma, rupiah, nyai rupiah ageh, eh? Kalamak di mak. Nan tingga di rumah bukan ka mangango sajo doh, Ajo Laweh. Manga tu? Buka praktek. Praktek apo, Mak? Badukun-dukun kaciak. Oh, kaciak. Di siko urang mamantun limau indak jo baleh sacanting doh. Ha. Tapi jo pitih 5.000 paling bawah tu. Sakali manto. Di siko, di siko, iyo, ko? Iyo. Ah, buliah bapacu kito beko marah. Di ambo pokok ambo isi sajonyo. Ah, nan indak-indak ka mungkin sen tu doh, Mak. Baa ko indak ka mungkin? Sadangkan manjua ubek, bajaleh-jaleh lah indak laku di siko. Iyo, iyo, iyo. Ako lo ka bacubo lo. Ah, iko ka badukun di Kota Gadang, ndeh, ndak ka bisa tu doh. Nah, itu mangko ndak jaleh, Angku-angku. Ha. Di Jakarta ko lah nan banyak urang-urang bodoh. Manusia di siko ko labiah picayo ka dukun dari ka Tuhan Allah. Nah, induak-induak samang gadang, bintang-bintang pilem, sampai ka anak-anak sikola, bi lari ka dukun siko. Iyo lo urang, yo. Iyo, ah, jan takuik angku-angku mandanga carito. Iyo. Ha? Baraso pajabat-pajabat nan cak inam naiak pangkat, pi mintak tolong ka dukun. Iyo tu. Iyo. Iyo, bana tu, Mak. Picayo angku-angku, ado asimat arago 10 juta bagai ciek. Wah, wah. Ado siko lah tampatnyo tu. Jan bagara-gara. Ah, tapi iko oknum-oknum ko jo. Oh. Usah pulo Ajo Lewa, ambek ko Rajo Angek manjua asimat ka pamarentah, dipuruakkan urang dan masuak. Oh, ndak, ndak, ndak. Iko kan awak samo awak je bacarito. Oh. Lah jaleh tu, jan tadorong-dorong kecek. Oh, ndak, ambo ndak, ambo ndak kurang lain dah. Oknum. Iyo, iyo. Kan itu ah. Awak samo awak ko. Ah. Jadi, barisuak muloi lai karajo surang-surang. Jenang gulo kowe ojo lali. Marang aku iki paman. Terima kasih. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Jenang gulo. Apa, Pak? Es lilin, Pak? Es lilin. Lilin Mak Cecek, kelapa muda. Dibantun Mak Cecek, dorong-dorong. Eh, berhenti. Dot lilin Mak Cecek, anu batu-batu. Eh, pergi sana, pergi sana. Jangan begitulah, Om. Apa jangan begitu? Ini kan saya cari makan, Om. Makan, makan banyak makanan di sini, balilah kalau kamu ada duit. Es lilin Mak Cecek, dorong-dorong, dibantun Makasih, Pak. Alih baa nyo marah. Ento agak tasimumuik se nampaknyo. Lai kayun sikek anti patah awak tu. Ai, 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 Mak. Entahlah, Mak. Dah. Ampia tiok ari ndak panah pacah talua dah. Ha? Baa pulo tu, eh? Itulah. Ndak nampak di urang marah. Atau lah bisulah kapalo urang di Jakarta ko, ndak laku sikek. Lai bajua bali, ha, tujuah buahnyo. Ha, sadang elok sajo pambali warteg, apo namo dia, Warung Tegal namo dah. Iyo, iyo. Ha, rokok duo batang, ha, itu sajo nan cukuik, nah. Alah, alah. Indak jadi basorak manjaga tu. Baubra lai. Eh, lah manggagau-gagau den di tangah pasa yo, Mak. Ha. Ha, mulo-mulonyo urang iyo lai rami manonton lah. Ha. Ha, lah bakumpua lah. Ha, kalau lah maambiak, ha, ciek surang, ha, iyo, ado nan, iyo, ha, abih tigo lusin gitu lah. Oh, jadi kalau maambiak sado nah. Iyo, dek lai rami urang manonton. Iyo, iyo. Ha, jadi? Tapi sadang ambo demonstrasi tu ah, mampalituak-palituakan sikek tu ah. Eh, nyo badaruak nah, Mak. Patah yo, Mak. Patah sikek tu. Sikek cilako, Mak, kecek ambo dalam ati dah. Jadi baa lai? Ha. Nah, itu. Di urang banyak tasengiang mancimek, eh, ha. Buka rasio, Mak, yo? Yo. Tah, macam-macam sajo lah kecek urang ni, Mak, pendeknyo. Iyo, mano tasingguang puncak kada den dah. Iyo, iyo. Marasai den dah, kanai cibia lah. Jadi? Kanai tampok urang ni ndak mungkin dah. Aneh-aneh ka katonyo. Ha, ha. Ha. Eh, katonyo aneh, katonyo. Iyo. Ha. Kato urang nan rami dah. Iyo, iyo, iyo. Ha. Katonyo anti patah, malah buntung, katonyo. Ha. Ado kato anak bujang dah, basorak di tapi jalan dah. Mancameh kan? Mancameh kan marah? Ha, macam-macam lagunyo pedagang, katonyo. Ha, ha. Brengsek, penipu, katonyo. Eh, tapi dek Tuhan manolongnyo, Mak Rajo. Iyo, iyo. Ah, tibo sajo aka dek den. Ha. Ambo, anu, ambo atasi keadaan nan sadang tasapik tu, eh. Ah, kecek ambo dah. Iyo. Ko bambo-ambo ngecek, ah, tadi, iyo, iyo. Iyo, dakek mamak tu, yo. Ah, iyo. Ah. Ah, sengaja ni, Pak, ni. Sengaja saya patahkan isi sisir ni untuk membuktikan kalau barang ini asli luar negeri. Oh, oh. Oh, iko jalan lapeh. Eh, iyo. Cikgu pandai dah. Iyo, iyo, iyo. Ha, ini saudara lihat dah, tengok. Ayo. Ha, coba tengok ini. Ha, sama luar dalam kan. Ha, di luar merah, dalam merah, tantu iyo nyo. Ini sikit plastik namo, ha. Iyo, iyo. Ha, lah tangango lo urang nah. Iyo, iyo. Ha, jelas bukan barang palsu. Perhatikan, perhatikan, kecek saya. Iyo, iyo. Ha, kecek aden nah. Ha, meyakinkan orang banyak. Iyo, iyo. Ha, jadi untunglah, terjadi ada. Ha, si Pak sambia lari, iyo, iyo, apo namo kan? Iyo, iyo. Manganai, yo. Iyo, iyo. Ha, sabagian urang tu, iyo lah picayo. Oh, lah jadi bali urang. Alah, bakapusu sado nah. Tapi sabanta je lah. Iyo, iyo. Wakatu ka basimpan, ambo etong barang di sado dek Mak, nak. Jadi lah patang, ya. Iyo, iyo. Eh, bacocok jo pitih, Mak. Eh, iyo, iyo, rupo ilang lah tigo buah. Oi, nasib, nasib, ah, lah coiko. Itu biaso tu, Marah. Anu biaso. Kalau jambu jolong babuah tu, iyo, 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 iyo dipagiah-agiahan je. Oi, ka urang kampuang. Nyo labek. Nyo labek buahnyo, ko yo. Supayo labek buah isuak. Iyo, iyo. Oh, iyo. Caro, eh? Adu mental yo, Marah. Itu namonyo bagian mangamen, bagian persikatan. Tadi mangamen lagu, iko persikatan, iyo, iyo, iyo. Eh, lalah. Ah, tukang bajaga lagu, bah, nyo danga lo caritonyo, lai barai, lai barai yo, Sam? Ah, lai, Mak, 1.100, Mak. Banyak tu. Untuang sadonyo ko, Mak. Tapi barasiah 500 pulang tu, Mak. Oh, jadi barasiah apo kecek ko, ah? Sio gitar ka anak sikolah tu je, baa bayia. Abah kiro-kiro lai ka bisa ditaruihkan rasonyo usaho ko ndak? Ha? Tapi mungkin indak ko, Mak. Ha? Jatuah bana harago diri den ko, Mak. Indak talok den tu, Mak. Kama harago dirinyo, Mantari? Ha. Urang nan jatuah ko lai jaleh. Dari ateh ka bawah, iko awak lah takulayak, lah basimpuah di rumpuik, jatuah sajo, Mak, tu. Payah, Mantari. Indak payah-payah lai doh, Marah. Karajo ambo ko nan paliang barek, Mak, yo. Ado mental, ya? Iyo, moral ko, Marah. Ah, itu nan ngamen, Mak. Ah, cubokan bana Karyati di kampuang dah. Ndak talok doh, Marah. Musti dialiah kono profesi ko. Dibaliakan gitar ko lai. Ndak doh, baliak Itu gitar. Kalah dalam batanding namonyo, ndak luluih ujian awak. Ko ndak ka luluih, ka luluih bialah. Ndak ka luluih ndak anti. Nah, Ajo Laweh. Ado ndak ka mangamen-ngamen doh ko. Nah, jadilah. Ha, nan Ajo Laweh, kinyo harapan nampaknyo dah awak kini. Iyo. Lai agak bagabun raso nampaknyo sok rakok filter tu. Sabanta-sabanta mancukia gigi, lai barasaki. Kalau Ajo Laweh, tapi lah waden katokan. Kok bapacu pantang awak di balakang. Musitinyo di muko. Mantap, yo. Pantang keok di galanggang. 4.000 kontan ko. Ai ko, ko ado lo ko paragiah ko babaokan oleh-oleh untuak baliau-baliau banyak ko. Apo jo? Ya, iko. Antah lai gak boneh tampia nampaknyo. Ya, isi ko. Iko ah, anak-anak basilingkik pingkik mambali, ambo lah sato pulo manyogong. Buah apo ko jo? Buah palo? Namo lah jaleh dah, Pak. Ma, ma. Ko, ah? Eh, itu buah kapunduang tu, Ma. Enggak, ndak kapunduang tu, ko. Banyak tapi aia di kampuang ni, nah. Ah, itu kareh, baa caro mangubaknyo ko, Jo? Kareh, taba bana kuliknyo nampak. Buah ampok kapalo urang ngubaknyo kareh, nah. Ah, mangubak, ndak namuah jo tangan nampak e ko doh ko. Ah, Mak Rajo. Tapi balambuikan ko ka rantai ko. Kok cuy, ko, Pak. Oh, iko. Ah, ko nyo apak. Ah, tu ah. Oh. Ah, takai tu muah ko. Balacuik kan, ya? Iyo. Buah apo ko yang ka balacuik-lacuik yang ka mangubaknyo? Raso manih-manih kamek mah. Wah, iko buah makanan baru ko, Jo. Kacuiknyo muncuang den. Baru ko bacumean den namo ko. Bagian balian tu aden lo bacumean. Iyo, bro. Betul ya, kena dibali ajo. Buah kayu, buah segala buah. Kecek urang siko buah kucapi namo e, masam-masam kamek raso e. Ah, suruah ladek lah dek Ajo sampia tu. Oh, ndak ambo ka mamakan buah ko, kedo? Makan. Nah. Ndau. Nak jadi baruak kito sado, eh. Ah, jan dibuangi dak lamak. Mako dak lamak, simpan sudah dulu. Agiah ka anak-anak sabalah tu, ko mukasi awak. Ah, jelas, eh? Iyo. Ah, nan sahari ko kamanangan dek Ajo. Hah? Iyo. Jua bali banyak, sudah tu kami babagiah pulo, kini ko, buah kapunduang. Buah anu tu? Ah, buah kapunduang Jawa. Iyo. Ha? Iyo. Ambo akui, hebat. Tapi ado salah jo ciek. Baa salahnyo, Jo? Iyo. Kalau sadang manggaleh, jago taratik saketek. Baa tu? Ha. Beko basuo jo nan bamiang, ah, babayia utang ajo. Nan ka iyo-iyo se lah. Sadang manggaleh, manggaleh dulu. Iyo. Mangambo. Mangambo. Alun induak-induak ka maampia mangka galeh ajo, ah, tangannyo lah resek panja. Nan barameh lah langan urang, bakaca lah ikua, pendek macam-macam nampak di den. Bakunyenyen sagalo macam kan urang. Tabuka pikiran ajo. Indak ciek juo tu doh, sia pulo nan mangecek anak. Ndak usah basalimun ajo. Ndak usah basalimun ka den. Jo anak, iyo bana ndak ado. Ajo anak gadih baju sirah batangka tadi ndak? Ah, sudah tu bibik nan mambawa anak baduo tadi malakak pungguang ajo jo payung. Ndak? Ndak ado ke doh. Jan baduto, di lambunnyo pungguang ajo. Haram ah. Ah, ndak baduto mah doh. Eh, iya, iya, iya. Dia manjawek, eh, dangan lah kecek. Den senter dari siko jaleh di den sia karajo angku-angku. Mato batin mamain ajo. Ndak dapek dikicuah-kicuah doh. Sabananyo, lah, den bajalan-jalan sahari ko. Sangajo manjingau angku-angku dari jauah. Iyo, iyo, iyo. Ka den gabodatkan kok iyo kamaluan bana ajo beko. Nah, jadi ngan angko naiak, alah, elok-elok salah parangai. Iyo, iyo. Sagan awak dikato-katoi urang di nan rami tu. Iyo. Iyo, Nan lai tenggang pulo namo urang kampuang awak. Jadi. Iyo ndak? Ka namo urang kampuang awak, Padang brengsek. Padang jelek, tua bangka, nggak tahu diri, nggak tahu malu, kan urang Padang juo. Gara-gara ajo surang. Iyolah. Jadi manggaleh mancari makan ko manggaleh sajo lah. Usah urang usah dijemai-jemai, usah dikunyenyen-kunyenyen, usah dipagarahkan anak gadih urang. Iyo. Jan pado dilambuik, ni kuduak tadi di pangka badia beko, basuo jo urang baru, ba. Iyo. Ka manga beko? Ajo laweh ko, Mak. Aya, sabana-bana maniayo awak se bana, Mak. Ha. Tangan ajo ko nan gata. Iyo, iyo. Mambuka-buka anak aik den namo ko. Urang kampuang awak nan kanai deh, dek karajo, ah. Iyo. Dek urang nan tantu jo Padang, eh. Ah, urang tu tahu jo Padang, eh. Ah, tadi tu, bah, tu pajau nan mandukuang anak tadi mangko. Eh, lah sudah galemeh lah. Bah, jo. Lah baresek-resek den, yo maloyo den paruik den caliak den, ya. Den kan lalu mambaok sikek nan di dah. Ha. Ha. Ah, mano kampuang awak rusak, ya. Ah, dibalikan pulo, apo namo, makanan baru. Ah, kan ndak bakarunciang awak namo dah. Salah. Iyolah tadorong ambo. Ambo maraso badoso. Mamiciak ikua paja ketek. Iyo, baru lah ka indak. Dipaso dek awak. Beli, Bu. Enggak, mahal lah, iko lah. Den picik lancik anak tararau tu. Eh, mangapo lah paja kaciak nan ka dikacau-kacau, balai lain. Tantu iyo, kalau wek lah manangih, tantu dibali gabuang-gabuang awak wek. Ah, iyo, iyo. Iko panganaran ko, ah. Aka badalah jo tu, iyo. Iko indak, wek lalu lalang jadi buku awak. Iyolah. Ah, iko nampaknyo indak je namuah salasai-salasai karajo awak ko doh, Mak. Saroman sajo nyo ko, ah, jo nan sudah-sudah. Gilo maniayo urang san ni, ah. Iyo, oh, iko artinyo ko, Mak, sabananyo dapek kesimpulan yo, Mak. Iyo, iyo. Lapeh dari muncuang harimau, ah, disambuik pulo dek muncuang buayo. Ah, disambuik muncuang buayo. Kini masuak pulo muncuang ula, Mak. Ah, agak limang lah, yo, dah. Sasek-sasek dek ngecek, Mak. Dari muncuang ka muncuang kan biaso tu nyo. Iyo, jadi sajak dari Porkas jo BT, lah baragiah tukang ubek, salah se baru karajo, yo. Iyo, Mak. Ah, kini salah jo baru karajo awak ko. Nah. Mancari makan namonyo, tapi balai-lai se parangai. Manipu urang lah, mampagarahkan urang, kan itu? Iyo, Mak. Nah, kalau dikana-kana batua juo. Batua kecek angku-angku tu. Yo, tarutamo kecek Mantari tadi. Tapi, apo buliah buat lah. Untuak samantaro dipaluruih-luruih se dulu karambia bungkuak kini, baa nyo awak. Ha? Kudo bacakak jo galang-galang, nan ma nan elok. Iyo. Nah, tapi nanti kito pikiakan juo lah. Ya, kapado kito nan iyo bana hala. Iyo. Sahinggo awak mandapek, urang ndak kahilangan. Iyo. Luruih pai, luruih pulang. Iyo. Nan baluruih-luruihan, ah, pulanglah luruih. Kan paian tu dek barajo. Eh, indak tu ajo lah, bacekui galak pulo den. Nan luruih pai, luruih pulang tu bukan parian ado. Awak nan ko musti jujur. Nah, maaf. Maafkan ambo, Mak Rajo. Kini ko kan lah jaleh laporan kami dek Bak Ketua ko, ah. Ah, Mak Rajo Angek. Ah, baa nyo. Ah, iko lo kini ko pangana. Alah palari Mak Rajo tu, ah. Alun, urang alun tahu lai kalau ambo badukun siko. Ako takah iko baa nyo, Mak Rajo Angek. Baa. Mananti-nanti ka dapek pasian ko, eh. Pasian ko, eh, ko? Pasian ko, ko urang nan ka barubek ko, ko, ah. Langganan. Ah, tu, ah. Ah, manolong-nolong ambo je di pasa baa nyo, maambuih-ambuihkan owek-owek ambo, Mak Rajo. Ah, iko ko. Dalam maambuih-ambuihkan owek-owek ambo tu, ah. Bantu-bantu pulo ambo. Kok manyonyoh-onyokan balon ambo ka anak-anak, ka urang lalu. Ayo, batua, batua, batua. Jadi, singgan ambo bisa mamantuakan ubek maambuih limau tu, ka diambuih pulo balon-balon tu, nyo ajo, yo. Ayo. Alun lai. Hah? Macam-macam se. Alah, bilalok lah lai. Baitulah tadi lah kami sampaikan sabuah curito humor Bakaruak Arang. Kami cukuikkan sampai di siko. Insya Allah, di lain wakatu dan kesempatan, kito akan basuo baliak dalam curito lain dengan judul dan tema nan lain pulo. Akhirnyo, ateh namo para pemain dan pimpinan Balerong Group Jakarta, kami mohon maaf sakironyo ado muluik tadorong di nan rami, salah baco sumbang atoknyo jangga taratik jo karenah. Sakali lai maaf, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.